Anŭn guah anai, abih bang ƀing gơñu glaĭ pơ plơi, rai jơnum hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta mơ̆n. Laih kơkuh kơ abih bang ƀing djru đaŏ, ayŏng amai adơi, sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta. Laih anŭn kơkuh mơ̆n jing kơ ƀing đaŏ mơ̆ng huyện Čư̆ Pưh adih, rai bruă pơ anai, rai ăt rai pơgop jơnum hrŏm hơbĭt hăng sang Ơi Adai ƀing ta pơ anai. Anŭn anai, hlâo ƀing ta nao hơdră mơ̆ng tơlơi pơjơnum. Mrô sa ƀing ta adoh bơni hơơč Ơi Adai, mrô dua ƀing ta iâu laĭ, laih anŭn hmư̆ tơlơi pơhiăp. Mông anai ƀing ta hrŏm hơbĭt lơ̆k amăng hră adoh mrô 13. Ƀing ta adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai amăng dua jơlan, jơ̆ng amăng anŭn ƀing ta tơgŭ, tŏ tui jơlan klâo hăng jơlan pă. ta mơ̆ng tơlơi phung ƀing đru đaŏ. Ƀing ta hrŏm hơbĭt. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn kiăng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat. Arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng pơdơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Klah klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hơnuă kơ Ơi Adai Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing đru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta pơgop hơbĭt hăng ding kơna Ơi Adai, wai lăng sang Ơi Adai, iâu laĭ pŏk mông jơnum. Haleluya, bơni Ih Khua Yang, tơlơi khăp Ih prŏng, tơlơi pap Ih lu, ƀu thâo pơkă ôh. Čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh anai nanao hlŏng lar. Tơlơi khăp Ih ƀu thâo abih, ƀu thâo ba, ƀu thâo anăp ôh. Tơlơi khăp Ih anŭn hmâo čem rông abih bang mơnơ̆ng Ih hmâo hrih pơjing lŏn tơnah anai. Phŭn kyâo, rơ̆k rôm, Ih hmâo pha brơi kơ ñu tơlơi hơdip, angin hăng ia hơjan. Abih bang mơnơ̆ng mơnuă amăng ia rơsĭ, abih bang hlô mơnơ̆ng amăng čư̆ čan, Ih čem rông kơ ñu rơ̆k, mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, angin mơ̆ng Ih, ia mơ̆ng Ih. Rơbeh bai, dôm klăk klai thŭn, hơdip yua mơ̆ng Ih pha brơi. Ih hmâo hrih ană mơnuih ƀing gơmơi, jing ană Ih pô, rup Ih pô. Ih brơi kơ ñu hmâo drơi jăn, Ih brơi kơ ñu hmâo bơngăt. Abih bang ană mơnuih mơnam hơdip kơ yŭ kơ tơlơi dưi mơyang Ih. Ih pha brơi mơnơ̆ng hơdip gah drơi jăn, mơnơ̆ng ƀơ̆ng, mơnơ̆ng huă, mơnơ̆ng mơñum. Abih bang mơnơ̆ng Ih hrih lŏn tơnah anai, Ih pioh kơ ană mơnuih yua. Rơbâo rơbăn thŭn ƀu thâo hrŏ, ƀu thâo abih ôh. Hlơi bơni Ih. Laih Ih khăp ƀing gơmơi dơ̆ng. Ih brơi Ană Ih pô sa čô pơsăn drơi jăn Ñu trŭn tơnah anai, lui hĭ plei hiam. Dŏ tơnah hrŏm hơbĭt ană mơnuih 33 thŭn. Tŭ mă tơlơi ruă nuă, tŭ mă tơlơi djik djak, tŭ mă tơlơi arăng tăm pah, tŭ anŭn tơlơi hil, tŭ mă tơlơi soh yua kơ ană mơnuih gơmơi. Ih glăm tơlơi soh djai ƀơi kơyâo bơrkal, klâo hlơi klâo mlam, dưi laih mơ̆ng tơlơi djai. Hơdip glaĭ, hơdip nanao. Yêsu Krist dŏ pơ plei hiam laih. Tơlơi khăp Ih prŏng, tơlơi pap Ih lu, Ih ƀu brơi ană mơnuih dŏ hơjăn păn ôh. Ih pơkiaŏ rai Yang Bơngăt Hiam Ih trŭn rai dŏ hrŏm abih bang mơnuih mơnam. Pơtô blang ƀuah pơkra. Pơjing ană mơnuih jing hlưh kơ phrâo. Haleluya, bơni Ih Ơi Adai. Tơlơi khăp Ih prŏng, tơlơi pap Ih lu. Nanao hlŏng lar đưm truh ră anai. Ră anai abih bang ană mơnuih mơnam mă tŭ tơlơi mơyun mơhiam Ih pha brơi. Samơ̆ ƀu hơdơr kơkuh pơpŭ Ih ôh. Hăt kơkuh kơ yang čư̆, yang ia, yang yang, yang sang, yang rông, yang atâo, yang hăng boh tâo, hăng čuah, yang hăng ƀrik, hăng samăng, yang hăng kyâo lĕ teo. Pap đơi ană mơnuih. Yua kơ yang sat jak ñu, yang sat plư ñu, yang sat ruah kơ ñu, brơi kơ ñu kơkuh pơpŭ kơ yang sat. Samơ̆ Khua Yang tơlơi khăp Ih prŏng, tơlơi pap Ih lu, Ih pha brơi tơlơi pơhiam Yêsu Krist. Laih anŭn abih bang mơnuih nao amăng lŏn tơnah anai hmâo đaŏ kơ Ih. Ƀing gơmơi jing ƀing đaŏ kơ Ih, bơni Ih Khua Yang. Gơmơi kơkuh pơpŭ kơ arăng jăn Ih đôč, ƀu hmâo kơkuh kơ yang čư̆, yang ia, yang sang, yang rông dơ̆ng tah. Haleluya, bơni Ih. Rơbâo rơbâo rơbăn rơbăn ană mơnuih gơmơi đaŏ kơ yang sat, kơkuh pơpŭ yang sat. Samơ̆ mơ̆ng Ih truh, mơ̆ng Ih rai, mơ̆ng tơlơi pơhiăp Ih ba hyu, mơnuih hmư̆ pơhiăp Ih tŭ mă tơlơi đaŏ, mă tŭ tơlơi hơdip hlŏng lar. Bơni Ih Khua Yang. Ih pha brơi gơmơi tơlơi hơdip gah drơi jăn, Ih pha brơi gơmơi hơdip gah bơngăt. Pơhiăp Ih čem rông gah bơngăt gơmơi. Đưm dih kơƀah, ră anai ƀu kơƀah, rơbeh bai, bơni Ih Khua Yang. Đưm dih kơƀah tơlơi adoh, ră anai brơi tơlơi adoh gơmơi rơbeh bai, bơni Ih Khua Yang. Haleluya. Ơ Khua Yang, Ih pap brơi mơ̆n tơlơi hơdip kâo hmâo ngă. Tơlơi hơdip abih bang ƀing đaŏ Ih hmâo ngă sa rơkŏm gao. Tơlơi hiăp gơmơi ka geh, pơmĭn ka djơ̆, bruă ngă ka hiam, ka hlŏm tui Ih kiăng ôh, Ih pap brơi. Kơnang drah Yêsu djai pơkăl lŏm lui hĭ, sut hĭ, laih anŭn rơkâo tơlơi dưi mơyang Ih dŏ hrŏm hơbĭt hăng rĭm čô gơmơi. Kiăng mơguah anai rĭm čô ƀing đaŏ Ih hmâo tơlơi pơgop hơbĭt. Mơnuih lu ƀôdah ƀiă, sang anet ƀôdah sang prŏng. Kâo rơkâo Ih pap brơi, pha brơi tơlơi mơyang dŏ hrŏm hơbĭt ñu. Git gai jing khua pran jua kâo, jing khua pran jua rĭm čô gơmơi. Kiăng kơ mơguah anai gơmơi jơnum kơkuh pơpŭ, kơnơ̆ng hmâo Ih hăng gơmơi đôč, ƀu hmâo yang sat Satan ôh hrơi anai. Tơdah hlơi pô djă gang deng, djă gang ƀăng, djă gang klŏ, djă gang yang sat, gang bơ̆ng. Yang sat amăng pran jua ñu amăng anăn Yêsu Krist plơi Nasaret, rơkâo Ih puh tơbiă đuaĭ amăng pran jua tơlơi pơmĭn rĭm čô gơmơi. Kiăng kơ gơmơi rai anai, Ih hăng gơmơi đôč, ƀu hmâo tơlơi yang sat dŏ ôh. Ơ Ama, Ih hmâo tơlơi dưi mơyang, Ih thâo krăn amăng ƀing gơmơi hlơi pô đaŏ tŭ, hlơi pô đaŏ kơtang. Rơkâo tơlơi mơyang Ih pơtang rĭm čô gơmơi, brơi hmâo tơlơi rơngai. Tơdah rai anai dŏ hlŭn kơ yang sat, tơlơi jơnum anŭn tŭ yua ôh. Kơnang Yang Bơngăt Hiam Ih ngă bruă brơi bĕ. Ơ Ama, gơmơi dơ̆ng nao tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ Ih anai. Rơkâo Ih dŏ hơbĭt pô wai lăng, Ih git gai ñu. Ih črâo bơni pơčrang brơi tui hơdră Ih hmâo pha brơi ñu laih. Brơi rŏk tui hơdră anŭn, rĭm hơdră anŭn Ih tuh lŏn hiam. Biă mă blung hlâo ƀing gong brŏ pĕ đañ djơ̆ tui tơlơi Ih kiăng. Kiăng pơư anăn Ih. Laih ƀing khul pul adoh, brơi kơ ñu hmâo tơlơi mơyang amăng tơlơi adoh. Boh pơhiăp anŭn tơlơi mơyang, mŭt amăng pran jua ƀing adoh hmư̆. Laih rĭm čô ƀing rai anai, sa pran jua hrŏm hơbĭt pul adoh, sa pran jua hăng ƀing adoh hrŏm hơbĭt. Ih atăt gai abih bang hơdră mơ̆ng blung truh luč. Hmâo tơlơi iâu laĭ, hmâo tơlơi pơyơr. Ih mă bruă tơ̆ng krah rĭm pran jua. Pơyơr Ih hăng tơlơi čơmah, Ih tuh lŏn hiam glaĭ kơ abih bang ƀing pơyơr. Laih anŭn rơkâo Ih pô djru mơ̆n amăng gơmơi či hmư̆ pơhiăp Ơi Adai. Yang sat ƀu brơi gơmơi hmư̆ pơhiăp Ih ôh. Yang sat ñu pơlŏp hĭ mơtnga, mơtnga gơmơi ƀu brơi gơmơi hmư̆, đăl mơtnga gơmơi ƀu brơi hmư̆. Ƀu brơi mơta gơmơi ƀuh. Ƀu brơi pran jua gơmơi jum ôh. Hăng anăn Yêsu Krist puh đuaĭ yang sat Satan, brơi gơmơi hmư̆ pơhiăp Ih. Kơnang Ih pô yua mơ̆n bah jơlah rĭm čô gơmơi hmư̆ pơhiăp anŭn, kơnang Yang Hiam Ih pô pơtô blang brơi. Ơ Ama, Ih pơdŏp hĭ kâo laih pha brơi Ih pô pơhiăp, Ih pô kiăng rĭm čô gơmơi hmư̆. Hiăp kâo jing hiăp mơnuih, samơ̆ hiăp Ih jing hiăp hơdip. Rơkâo Ih pô git gai gơmơi abih bang. Gơmơi bơni Ih, iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Amen. Kâo abih bang sang Ơi Adai ƀing ta tơbiă. Ơi Adai pha brơi ƀing ta čang kơsơmăl rơnŭk rơnua. Ơi Adai pha brơi ƀing ta jing kơ pran kơtang. Čang ƀing ta bơni hơơč kơ Ñu amăng tơlơi pŭ laih anŭn tơlơi adoh. Mông anai jing kơ ƀing ta pioh kơ pul adoh ƀing hlăk ai, hlăk krah, pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Jing kơ hlăk ai, hlăk krah adoh, jing kơ čơđai aneh, čơđai prŏng, prăp pre, pơyơr đĭ tơlơi adoh ta tui dơ̆ng. Rơkâo kơ ƀing hlăk ai, hlăk krah. Tui mơ̆ng tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai, kâo kơ pôl čơđai, anai čơđai prŏng, đĭ pơ anăp pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Rơkâo kơ ƀing ană bă, čô čĕ ƀing ta đĭ pơ anăp. Bơni hơơč Ơi Adai mơ̆ng tơlơi adoh. Ơi Adai, bơni ƀing čơđai hmâo pơyơr đĭ bah jơlah kơ ñu bơni hơơč kơ Ơi Adai. Mông anai ƀing ta pŏk hră tơlơi adoh hơđăp, ƀing ta đŏk pơplih nao rai mrô 37, akŏ ñu Yêsu trŭn rai. 2023 thŭn anai, mơ̆ng rơnŭk anŭn dih kơ rơnŭk ƀing ta jing nanao. Truh kơ bơyan anai ƀing ta hơdơr kơ Khua Yang Yêsu trŭn rai kiăng pơklaih ană mơnuih ƀing ta. Ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt, kâo đŏk sa jơlan, ƀing ta đŏk sa jơlan, ƀing ta đŏk pơplih nao rai. Rơnŭk pơtao Sêsar August čih hră pơđar kơ ană plơi pla čih glaĭ anăn kiăng yap abih bang mơnuih amăng čar Rôm. Abih bang mơnuih glaĭ pơ plơi gơñu pô kiăng čih anăn gơñu. Yôsep kar kaĭ mơ̆n, mơ̆ng čar Galilê, plơi Nazaret, ñu glaĭ pơ čar Yuđa kiăng čih anăn ñu pơ plơi Dawid, anăn plơi Betlehem mơ̆n. Yua kơ ñu jing ană tơčô laih anŭn phung wang Dawid. Ñu kiăng čih glaĭ anăn ñu hrŏm hơbĭt hăng H'Mari, pô pơkŏ hăng ñu laih. H'Mari dŏ pi kian. Tơdang gơñu dŏ pơ anŭn, hrơi H'Mari đih apui truh. Laih anŭn ñu tơkeng kơ ană kơčua ñu đah rơkơi. Ñu sŏm ană ñu hăng khăn, laih anŭn ñu pơđih ană ñu amăng sa boh atông, yua kơ ñu ƀu hmâo anih ôh gơñu dŏ amăng sang jưh. Amăng tring anŭn hmâo ƀing wai triu dŏ krŏng amăng mlam pơ hmua kiăng wai phung triu gơñu. Laih anŭn blŭt mơtam hmâo sa čô ling jang hiam tha yang trŭn pơƀuh ƀơi anăp gơñu. Laih anŭn tơlơi ang yang tha yang bang jum dar gơñu, laih anŭn gơñu huĭ biă mă. Samơ̆ ling jang hiam laĭ gơñu: Anăm huĭ ôh, yua kơ kâo rai ră brơi hăng ƀing gih ha tơlơi phrâo hiam. Tơlơi anai jing kơ ƀing gih laih anŭn kơ abih ană plơi pla hmâo sa tơlơi sŭ prŏng yơh. Hrơi anai amăng plơi Dawid, arăng tơkeng kơ ƀing gih ha čô Pô Pơklaih, Ñu jing Krist Khua Yang. Laih anŭn mơ̆ng tơlơi anai ƀing gih či thâo krăn Ñu sĭt, ih či ƀuh ha čô ană nge sŏm hăng khăn laih anŭn pơđih amăng sa boh atông. Laih anŭn blŭt truh mơtam hmâo lu ƀing ling jang hiam rai adoh hrŏm hăng sa čô anŭn bơni hơơč kơ Ơi Adai tui anai: Tơlơi ang yang kơ Ơi Adai amăng anih hăng ngŏ adih, laih anŭn tơlơi rơnŭk rơnua ƀơi lŏn tơnah hăng tơlơi hiam klă kơ ƀing mơnuih Ơi Adai khăp. Giŏng kơ ƀing ling jang hiam đuaĭ glaĭ pơ adai adih, ƀing wai triu laĭ kơ tơdruă gơñu: Nao bĕ ƀing ta pơ plơi Betlehem, kiăng lăng tơlơi truh Khua Yang laĭ kơ ƀing ta. Ñu nao jĕč mơtam kiăng truh pơ plơi. Laih anŭn gơñu ƀuh H'Mari hăng Yôsep. Laih anŭn ană nge đih ƀơi atông arăng pioh rơ̆k čem rơmô. Tơdah ƀing gơñu ƀuh laih ană anŭn, gơñu laĭ glaĭ dôm tơlơi ling jang laĭ kơ ană anŭn. Hơdôm ƀing mơnuih dŏ hmư̆ ƀing wai triu ră ruai kơ tơlơi anŭn, ling jang jing hling hlang mơtam yơh. Samơ̆ H'Mari djă pioh dôm tơlơi anŭn, laih anŭn pơmĭn pioh amăng pran jua ñu. Laih anŭn ƀing wai triu glaĭ hĭ, gơñu ră ruai tơlơi ang yang Ơi Adai hăng bơni hơơč kơ Ơi Adai, yua kơ abih tơlơi gơñu hmư̆ hăng ƀuh jing krĕp djơ̆ kar hăng tơlơi ƀing ling jang hiam hmâo laĭ brơi kơ gơñu hlâo. Hlak H'Mari tơkeng kơ Yêsu pơ plơi Betlehem pơ čar Yuđa, Rơnŭk pơtao Hêrôd ngă khua, hmâo ƀing hmâo dŏ kơsem lăng tŭ mơ̆ng čar gah ngŏ rai pơ plei Yêrusalem. Gơñu tơña: Pơpă arăng tơkeng kơ pơtao Yuđa? Yua kơ gơmơi ƀuh laih pơtŭ ñu gah ngŏ laih anŭn gơmơi rai kiăng kơkuh kơ ñu. Giŏng gơñu hmư̆ ơi pơtao laĭ, gơñu đuaĭ nao, laih anŭn pơtŭ gơñu hmâo ƀuh mơ̆ng gah ngŏ ră anai đuaĭ nao gah anăp gơñu truh pơ anih ană nge dŏ, pơ anŭn pơtŭ dŏ hĭ. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai hmâo čih glaĭ tơlơi ră ruai kơ Khua Yang Yêsu trŭn rai. Mông anai jing kơ ƀing ta či nao tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai amăng tơlơi pơyơr. Rơkâo kơ pă čô tha sang yang nao mă lĕ hip pơyơr. Abih bang ƀing Yuđa ƀing ta lơ̆k amăng hră adoh mrô 134, rơkâo kơ dua čô tha sang yang đah kơmơi, laih anŭn dua čô tha sang yang đah rơkơi, amĭ Đan, amĭ Ben, laih anŭn ama Jin, laih anŭn ơi Thê. Kơ abih bang ƀing ta lơ̆k amăng hră adoh mrô 134. Ta adoh ƀing mă tơlơi pơyơr rai truh dua pă ta pơdơi tơ anŭn. Bơni kơ Yêsu, bơni kơ Yêsu. Bơni tơlơi hơdip Ñu soh mă laih. Bơni tơlơi mĭn, tơlơi hiam, tơlơi kâo kiăng. Bơni rĭm hrơi laih anŭn rĭm mông. Bơni kơ Yêsu, bơni kơ Yêsu. Bơni rĭm hrơi laih anŭn rĭm mông. Bơni kơ Yêsu, bơni kơ Yêsu. Bơni rĭm hrơi laih anŭn rĭm mông. Brơi kơ kâo ngă tui tơlơi Ñu kiăng. Brơi kơ kâo rơbat amăng jơlan Ñu. Brơi kơ kâo mơ̆ng anăn Yêsu. Brơi jơlan kâo dŏ bơni Ơi Ñu. Bơni kơ Yêsu, bơni kơ Yêsu. Brơi jơlan kâo dŏ bơni Ơi Ñu. Bơni kơ Yêsu, bơni kơ Yêsu. Brơi jơlan kâo dŏ bơni Ơi Ñu. Ƀing ta pơgop hơbĭt rơkâo kơ tha sang yang Ama Khanh đĭ pơ anăp iâu laĭ pơyơr gơnam kơ Ơi Adai. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih Khua Yang, Ơi Adai Ama gơmơi pô dŏ hơdip nanao hlŏng lar amăng adai adih hơi. Bơni kơ Ih Ama tơlơi khăp, tơlơi pap prŏng prin Ih dŏ hrŏm hơbĭt djru kơ abih bang ƀing gơmơi dưi wih wang mă bruă dơ̆ng mơ̆ng hrơi sa truh kơ hrơi năm hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Ama hơi, Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt djru kơ abih bang ƀing ană bă Ih wih wang mă bruă phara phara, ơ Khua Yang. Đơđa jĕ bruă ngă hmua, đơđa pla hla rơ̆k sơ̆k, đơđa rong bui pơnŭ, laih đơđa pơgrô čan, đơđa ngă công nhân cao su, đơđa ngă thầy cai anai pơtô. Ơ Khua Yang, abih bang gơñu thâo Ih pô jing Yang Ơi Adai, pha brơi ƀing gơñu dưi hmâo pran jua suaih pral. Ơ Khua Yang, gơñu dưi wih wăng mă bruă. Ơ Khua Yang, amăng abih bang gơnam dăm, gơñu thâo Ih pô pha brơi gơñu, ơ Ama ah. Mơguah anai Ama hơi, Ih djru gơñu, ơ Khua Yang, hmâo pran jua thâo pơyơr kơ Ih, đơđa pơyơr sa črăn amăng pluh, đơđa pơyơr tui hăng gơñu hmâo prăp rơmet hlâo laih. Ama hơi, rơkâo kơ Ih pô mă tŭ, rơkâo Ih pô mơ̆n Ama, tuh tơlơi mơyun hiam kơ abih bang ƀing gơñu, ơ Ama ah. Kiăng kơ abih bang tơlơi hơdip mơyang prŏng đĭ tui, kiăng kơ abih bang tơlơi wih wăng mă bruă, kiăng kơ hmâo lu hloh dơ̆ng, ơ Ama. Rơkâo kơ Ih pô djru gơñu Ama ơi. Ama, mơguah anai dơ̆ng rơkâo kơ Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt laih anŭn pha brơi tơlơi rơgơi kơhnâo kơ abih bang ƀing gơmơi djă gơnam kơ ƀing ană bă Ih hmâo pơyơr laih. Ơ Khua Yang, kiăng kơ dưi yua gơnam anai kiăng kơ ngă pơang anăn Ih, kiăng kơ thâo yua gơnam anai, ơ Khua Yang, djơ̆ tui Ih kiăng, ơ Ama ah. Mông anai kâo jao đĭ abih bang gơnam ƀing ană bă Ih hmâo pơyơr laih, rơkâo kơ Ih pô mơak laih anŭn mă tŭ, ơ Khua Yang. Kâo bơni hơơč Ih mông anai, kâo iâu laĭ bơni Khua Yang kâo Yêsu Krist. Amen. Tŏ tui mông anai jing kơ mông iâu laĭ pơala. Tui hăng sa čô hmâo čih ĭt đĭ čang kơ pơthâo brơi sang Ơi Adai ƀing ta iâu laĭ brơi. Anŭn jing kơ amĭ Niên pơthâo brơi sang Ơi Adai ƀing ta iâu laĭ brơi. Klih yua amĭ ñu wel hmâo tơlơi ruă đih pơ sang pơgang. Ta tơlơi iâu laĭ brơi ñu. Laih anŭn čang kơ Ơi Adai tŏ tŏm hơbĭt, laih djru pơsuaih brơi tơlơi ruă duăm ñu. Anai ta pioh mông mơnit, tơdah hmâo pô hlơi kriê pă tơ̆ng, laih ƀôdah ƀu čih pơit đĭ ôh, laih hră, laih anai ta mơnit mông, hlâo ta pioh mông iâu laĭ. Hmâo ƀu? Tơdah ƀu hmâo ôh, ƀing ta sa pran jua hơbĭt kơ pô čih hră sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta đĭ pơ anăp iâu laĭ pơala brơi. Khua Yang Ơi Adai, bơni hơơč kơ Ih biă mă Ama. Ih jing Ơi Adai Yang pô hrih pơjing adai lŏn, abih bang mơnơ̆ng mơnuă. Amăng anŭn Ih hrih pơjing mơnuih gơmơi tui pô Ih Ama. Hloh anŭn dơ̆ng gơmơi bơni Ih, hmâo ruah gơmơi jing ană bă Ih, găn mơ̆ng Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist, hmâo trŭn laih ƀơi lŏn tơnah anai 2000 thŭn Khua Yang. Guah anai ƀing gơmơi hơ̆k mơak mă gơmơi nao anăp Ih hăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ dôm ƀing mơnuih ôh. Ƀing ană bă Ih hmâo ruah laih, ơ Khua Yang, tar ƀar lŏn tơnah. Kơnung djuai hiăp phara, guah anai hmâo tơlơi pŭn mơyŭn, gơmơi nao anăp Ih yua kơ jing hrơi hiam klă. Răk pioh hrơi anai jing hrơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih Ama. Mông anai kâo dơ̆ng anăp Ih, laih anŭn ƀơi anăp phung sang Ơi Adai Ih. Kiăng iâu laĭ pơala brơi kơ bruă Ih Khua Yang. Mơguah anai hmâo mơ̆n sa čô hmâo pơđah đĭ kơ amĭ ñu hmâo tơlơi ruă, anŭn jing yă wel tơđih sang ia jrao Khua Yang. Rơkâo Ih Ama lăng trŭn čuă ngui čuh lum hăng pơsuaih brơi tơlơi ruă anŏ ruă duăm Khua Yang. Yua kơ Ama gơmơi lăng glaĭ tơlơi dưi aseh mơyang Ih, tơdang Ih trŭn rai rơnŭk hlâo adih Ama. Tơlơi ruă anŏ ruă duăm, ơ Khua Yang, kơ ƀing ba nao pơ anăp Ih, ƀing jŏ tơkai tơngan, ƀing mơnuih pô mơta ña tơngơ̆l, hloh anŭn ƀing djai dơr laih, tăp năng klâo hrơi pă hrơi Ih ăt pơhơdip glaĭ. Ơ Khua Yang, tơlơi aseh mơyang Ih, rơnŭk đưm ră anai ăt dŏ pơđah nanao kơ hlơi pô pran jua ƀing đaŏ ană bă Ih kơnang Khua Yang. Ama, mông anai Kâo iâu laĭ hăng anăn Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist. Laih anŭn hơdơr djru kơ abih bang phung sang Adai Ih tar ƀar lŏn tơnah. Ih dŏ hrŏm, laih anŭn ding kơna Ih git gai wai lăng sang Ơi Adai. Rĭm boh lŏn čar, čar Việt Nam ƀing gơmơi, kar kaĭ mơ̆n hmâo 54 boh mơnuih hơdip. Laih anŭn kơnang Ih pô mơ̆n, dŏ hơbĭt mơ̆n, sang Adai gah Dư, laih gah Kơthŭng, laih anŭn sang Adai anai Jrai ba či čan ƀing gơmơi, kơnung djuai amăng mơnuih mlŭk gŭ Ih hmâo ruah iâu ƀing gơmơi Khua Yang. Rĭm boh sang Adai, kơnang Ih pô mơ̆n dŏ hơbĭt wai lăng djru, ding kơna Ih čang hmâo tơlơi rơgơi kơhnâo, tơlơi thâo mĭn. Djru abih bang ƀing đaŏ Ih čang kơ hmâo tơlơi jĕ jăm Ih khăp kơ Ih, yua ƀing gơmơi ƀuh rơnŭk anai jing rơnŭk anăn tuč, rơnŭk tơlơi plư, rơnŭk tơlơi mơak kiăng Khua Yang. Ih djru sang Adai brơi gơmơi, ơ Khua Yang, ding kơna Ih, ơi yă Misen, git gai wai lăng sang Adai brơi gơmơi. Tŏ tơgưl tal dua, čang pha pran tăng tơlơi suaih pral, rơgơi kơhnâo, mơ̆ng Ih pô mơ̆n. Ơ Ama, dŏ hơbĭt hăng gơñu sang anŏ, ană bă, ană čô gơñu rơka mơ̆n. Wơ̆t djru mơ̆n dua čô, djru bruă gơñu ding kơna Ih, Ama Kli An, wơ̆t sang anŏ ñu, ană bă ñu, sang anŏ ding kơna Ih, Ama Daniel, sang anŏ ñu. Kar kaĭ, laih 12 čô thăng yang, laih jrŭng rĭm čô, Ih hmâo dưm dăp, laih anŭn tơpul git gai hlăk ai čơđai hlăk krah ƀing ta hrăl, kar kaĭ. Amăng sang Adai brơi wơ̆t kơ lu boh anih jơnum, tŏng krah anih ia grai ƀing gơmơi, amăng anih ia hrŭng ia ƀă, anih gah thị trấn, anih gah B7, B4, B1, B2, B3, kar kaĭ mơ̆n jing lŏm kơ sang Adai brơi ƀing gơmơi Khua Yang. Kâo iâu laĭ hăng anăn Ih Khua Yang Yêsu Krist, djru mơ̆n kơ bruă ƀing sang Adai brơi ƀing gơmơi, kiăng kơ akŏ pơjing kơ tơlơi phaih tơlơi phrâo hiam, hmâo prĕ prăp laih, hmâo mĭn pioh laih, hmâo pơkă pioh laih, hrơi jing hmâo dua anŏk, anŏk tal sa, anih gah B1 dih, plơi Bang, lơ 18, anih tal dua, krah sang Adai brơi gơmơi, ƀơi Adai ƀing gơmơi, hmâo pơčah laih, pơčah laih hrơi jing lơ 22 Khua Yang. Kơnang Ih pô dŏ hơbĭt hăng tơpul hmâo tơlơi akŏ pơjing, laih dŏ hơbĭt ƀing hmâo anăn adoh bơni, ƀing hmâo anăn suang, laih anŭn ding kơna Ih, ơi Misen či yua boh pơhiăp Ih, čang pơblang, laih anŭn mă pran jua, đơ ƀing ayŏng adơi, amai adơi plơi pla ƀing gơmơi đơđa, ƀing ka ƀu đaŏ, ayŏng adơi ƀing gơmơi čơlah đuaĭ, laih anŭn čang hrơi anŭn mơ̆n čang kơ ƀing gơmơi pơhaih tơlơi phrâo hiam, laih iâu pơthưr, kiăng kơ abih bang dưi wơ̆t glaĭ pơ war Khua Yang Ama. Mông anai Ama kâo Khua Yang kâo kơnơ̆ng kơ pioh mông dŏ anŭn, laih wơ̆t tơdah ka djŏp klă tôm ôh, amăng tơlơi iâu laĭ pơala, Ih pô mơ̆n iâu laĭ pơala brơi abih bang bruă, čang kơ hmâo tơlơi hiam mơak, laih anŭn abih bang bruă tơbiă mơ̆ng Ih sơsel Khua Yang. Kâo pơyơr jao tơlơi kơkuh kâo iâu laĭ hăng anăn Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Hlâo ƀing ta hmư̆ tơlơi pơtô boh pơhiăp Ơi Adai mơ̆ng ding kơna Ơi Adai, ƀing ta či hmư̆ sa tơlơi adoh dơ̆ng, jing tơlơi adoh mơ̆ng khul tha hrăl, pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai, kâo khul tha hrăl. Ƀing ta hmâo pơyơr đĭ laih, ƀơ̆ng jơlah bah pơhiăp ƀing ta, ƀing ta hmâo pơyơr đĭ laih, laih pran jua ai kơtang ƀing ta, ƀing ta hmâo pơyơr đĭ laih, jing kơ gơnam ƀing ta. Mông anai jing ƀing ta či hmư̆, laih anŭn boh pơhiăp Ơi Adai dơ̆ng. Ƀing ta pơpŭ kơ boh pơhiăp Ơi Adai, kâo abih bang ƀing ta gŭ dơ̆ng. Kâo jao ding kơna Ơi Adai, laih anŭn pơtô boh pơhiăp Ơi Adai. Ƀing ta tơdơ̆ng đŏk hơbĭt črăn phŭn ƀing ta hmâo laih. Amăng hră Luk črăn 2 lăm 11. Sa, dua. Yua kơ hrơi anai amăng plơi Dawid arăng tơkeng laih kơ ƀing gih sa čô Pô Pơklaih, Ñu jing Krist Khua Yang. Sa pơdơ̆ng. Yua kơ hrơi anai amăng plơi Dawid arăng tơkeng laih kơ ƀing gih sa čô Pô Pơklaih, Ñu jing Krist Khua Yang. Hră Luk črăn 2 lăm 11. Ƀing ta laĭ biă. Haleluya, bơni Ih Khua Yang, tơlơi khăp pap Ih hmâo pha brơi gơmơi dŏ hơdip truh hrơi anai. Ih kiăng gơmơi dŏ hơdip lŏn tơnah anai kiăng ngă pơư pơang anăn Ih. Ih hrih abih bang mơnơ̆ng mơnuă, Ih brơi ană mơnuih hmâo tơlơi dưi ngă khua git gai abih bang hlô mơnơ̆ng ruat čim brĭm. Ih kiăng ană mơnuih mơ̆ pla rông abih bang dram gơnam Ih hrih pơjing laih. Hrơi anai Ih hrih ană mơnuih ƀing gơmơi. Ih kiăng ƀing ană mơnuih thâo khăp tơdruă, thâo rông tơdruă. Samơ̆ lu mơnuih yua tơlơi dưi tơlơi kơtang pơrai tơdruă. Ih pơkiaŏ laih Yang Yêsu trŭn rai pơ tơnah anai, pơdah tơlơi khăp, kiăng pơrai lu tơlơi soh, pơrai lu tơlơi kah pha, pơrai lu tơlơi răm rai, kiăng pơjing ƀing gơmơi jing sa kơnung djuai plơi pla Ih. Ơ Khua Yang ah, ƀơi hrơi mơguah anai rơkơm tal sa, gơmơi jơnum kơkuh pơpŭ adoh bơni Ih giŏng laih. Gơmơi tŏ tui dơ̆ng bruă kiăng hmư̆ pơhiăp. Rơkâo Ih pap brơi tơlơi kâo đa, ƀu năng lăp ôh dŏ ƀơi anăp kơnưl. Kiăng đŏk hră pơblang brơi ayŏng adơi gơmơi. Samơ̆ kơnang tơlơi pap mơ̆ng drah Yêsu Krist. Rơkâo Ih pha brơi hiam hiam Ih kơ kâo, rŏk dră Ih hmâo črâo brơi laih. Lĕ Ih pha brơi hiam hiam kơ rĭm čô gơmơi, kiăng kơ gơmơi dưi hmư̆ rơđah đŏng. Laih anŭn boh hiăp anŭn čih pơyŏng pran jua rĭm čô gơmơi kiăng ngă tui tơlơi Ih kiăng. Jao pơyơr abih bang tơlơi gơmơi kơkuh kâo anai, iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơpĕr. Kơkuh kơ Yang prŏng prin. Yang trŭn rai mơ̆ng adai, kiăng pơklaih ană mơnuih mơ̆ng tơlơi soh. Pha brơi tơlơi hơdip nanao hlŏng lar. Pha brơi Yang Bơngăt Hiam dŏ hrŏm hăng abih bang mơnuih mơnam. Amen. Kơkuh kơ abih bang ƀing ding kơna, abih bang ană bă Ơi Adai. Hmâo tơlơi lir pơgop hơbĭt, tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Ƀơi anih jơnum plei Breng, hrŏm abih bang dŏ anih taih, anih jĕ, nao dŏ sang gang, ƀing ruă nuăm, ƀing nao mă bruă ataih. Jơnum hrŏm hơbĭt, pơ anih jơnum plei Breng, kiăng hmư̆ pơhiăp Ơi Adai, hmư̆ tơlơi pơtô amăng online, pơdŏng hiăp trực tuyến, rơkâo kơ klâo čô yang, Ama, Ană, Hiam, pha brơi jun hiam kơ rĭm čô abih bang ƀing ta. Ƀơi hrơi mơguah anai, jing rơkơm tal sa amăng blan 12. Dŏ sa rơkơm dơ̆ng, ƀing ta či hơdơr glaĭ kơ hrơi Noel. Hơdơr glaĭ hrơi Yang Yêsu trŭn rai tơnah. Hơdơr glaĭ hrơi Yang Yêsu pơklaih ƀing ta mơ̆ng tơngan yang sat. Anai jing sa tơlơi jơnum prŏng biă mă, abih bang lŏn tơnah. Samơ̆ hrơi anai, ƀing ta jơnum kơkuh pơpŭ Noel. Ta hmâo laih bơni kơ ƀing hmâo prăp met, hmâo phŭn ngo, hmâo rup, hmâo apui, dua gah. Anai jing pran jua prăp pre kơ hrơi Noel. Čang rơmang abih bang sang anŏ, abih bang plơi pla, hmâo pran jua prăp pre hơdơr glaĭ hrơi Yang Yêsu Krist trŭn rai pơklaih ană mơnuih mơ̆ng yang sat. Guah anai ƀing ta kiăng hrăm hrŏm hơbĭt hră Luk črăn 2 lăn 11 ta hmâo đŏk laih. Ƀing ta či hrăm hmâo dua prŏng. Sa, hiư̆m pă mơnuih ta thâo Yang Yêsu jing Pô Pơklaih. Akŏ Noel anai, Pô Pơklaih. Ñu yua Đấng Cứu Thế, pơhiăp Yuan. Samơ̆ amăng pul pơala, ñu blang glaĭ mơ̆ng Yuan anŭn jing djơ̆ hră pơhiăp Ơi Adai, jing Pô Pơklaih. Pô Pơklaih. Samơ̆ guah anai ta hrăm akŏ ñu, Yang Yêsu jing Pô Pơklaih. Akŏ tơlơi hrăm anai, Yang Yêsu jing Pô Pơklaih. Djơ̆ ñu ƀing ta hmâo laih akŏ ñu, yua kơ ƀing tha sang yang ƀu hmâo tah prăp pre. Anŭn jing ta kơnơ̆ng lăng tơ mơ̆ng rup đôč. Hiư̆m pă mơnuih ta thâo Yang Yêsu jing Pô Pơklaih? Kâo pơmĭn ƀing gih ƀu thâo kâo pơmĭn hiư̆m pă. Kâo či ngă, ƀing gih ƀu thâo kâo či ngă. Ƀing gih pơmĭn, ƀing gih ngă, či ngă, kâo ƀu thâo mơ̆n. Mơnuih dua ană mơnuih. Ƀai jai yơh, yang. Hiư̆m ta dưi thâo bruă yang? Tơlơi pơmĭn yang. Hiư̆m ta dưi thâo? Tơdah yang ƀu thâo brơi, kâo pơmĭn, ƀing gih ƀu thâo. Kâo či ngă, ƀing gih ƀu thâo, tơdah kâo ƀu laĭ brơi. Ƀing gih pơmĭn, ƀing gih či ngă, tơdah ƀu laĭ ƀu thâo, kâo ƀu thâo. Yang kar kaĭ mơ̆n, hơget ñu pơmĭn, hơget ñu ngă, hơget ñu či ngă. Ñu kiăng ta thâo, ñu laĭ ƀu thâo ta. Hiư̆m ta thâo Yang Yêsu jing Pô Pơklaih? Anai ta kiăng hrăm amăng hră Êsai črăn 7 lăn 14. Êsai črăn 7 lăn 14. Yua kơ anŭn yơh, Khua Yang či pha brơi ƀing gih sa gru hnal, sa gru kơnăl. Anai nê sa čô dra či pi kian, tơkeng rai kơ sa čô ană đah rơkơi, laih anŭn pơanăn ñu jing Êmanuel. Kiăng blang, Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt ƀing ta. Ană mơnuih ƀu thâo ôh Yêsu jing Pô Pơklaih. Samơ̆ Ơi Adai brơi ană mơnuih ta dưi thâo mơ̆n. Ñu yua Êsai. Ñu laĭ pơthâo Êsai. Êsai thâo čih hră Êsai črăn 7 lăn 14. Mơ̆ng Êsai čih hră anŭn, Truh pơ Yêsu trŭn rai, 700 thŭn, 700 năm. Yuan lĕ tiên tri báo trước, laĭ pơthâo. Mơ̆ng hră Êsai čih anŭn. Truh pơ Yêsu trŭn rai 700 thŭn. Kâo laĭ sa wơ̆t dơ̆ng, hră anŭn čih. Yua anŭn yơh, Khua Yang či pha brơi ƀing gih sa gru tơlơi kơnăl. Anai anai sa čô dra či pi kian tơkeng rai kơ sa čô ană đah rơkơi, laih anŭn pơanăn ñu jing Emanuel. Emanuel anai kiăng laĭ Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt hăng ƀing Israel. Dŏ hrŏm hơbĭt hăng ƀing đaŏ. Emanuel, ta hiăp klah čun glaĭ Noel. Hơ̆k mơak Noel. Hơ̆k mơak Noel. Emanuel, hơ̆k mơak Yêsu, Ơi Adai trŭn dŏ hrŏm hăng ană mơnuih ta. Mơak Noel, mơak Noel, mơak kơ Ơi Adai dŏ hrŏm ƀing ta. Dua dơ̆ng, Ơi Adai brơi H'Mari thâo hlâo mơ̆ng ling jang nao laĭ pơthâo kơ ñu amăng hră Luk črăn 1 lăn 26 truh pơ 38. Kâo đŏk ƀing ta amăng črăn 30 truh pơ 33, ñu hmâo klah čun tui anai. Anai anai, ih či pi kian, laih anŭn ih tơkeng kơ sa čô ană rơkơi, ih či pơanăn ñu Yêsu, ñu jing pô prŏng, laih anŭn arăng či iâu ană ñu ană pô prŏng hloh. Laih anŭn Khua Yang Ơi Adai či brơi ñu grê pơtao ơi ñu Dawid. Ơi Adai pơthâo brơi kơ Êsai. Ră anai dơ̆ng Ơi Adai brơi kơ H'Mari thâo dơ̆ng. H'Mari phrâo djă kông hăng Yôsep. Tơlơi phiăn ƀing Israel djă kông jing hrup hăng rơkơi bơnai laih. Samơ̆ ƀu dưi anih pĭt pĭt hrŏm ôh. Truh kơ hrơi pơkŏl. Yua anai Yôsep dŏ sang phara. Mari dŏ sang phara. Ling jang nao laĭ pơthâo Mari. Čer čar, hmâo mơnuih čŭt ao kô̆, bơngač. Nao pơ sang ñu, ñu huĭ tơtư̆ biă mă. Ling jang laĭ: H'Mari anăm huĭ ôh, yua ih hmâo tơlơi pap pơ anăp Ơi Adai. Yê Mari ƀu djơ̆ rơgoh hiam abih bang ôh. Ñu hmâo tơlơi đaŏ hiam, tơlơi hơdip ñu hiam mơ̆n. Samơ̆ mơ̆ng Adam Hêwa ñu ăt jing mơnuih soh mơ̆n. Samơ̆ yua ñu hmâo tơlơi pap anăp Ơi Adai. Yua anŭn yơh Ơi Adai ruah H'Mari pi kian ană yang. Anăm ih huĭ ôh yua kâo rai ră pơthâo krăn ih. Ih či pi kian, ih či tơkeng kơ sa čô ană đah rơkơi anăn ñu Emanuel, anăn ñu jing Yêsu, ñu pô ngă khua prŏng, jing pơtao kơ ƀing Israel. Mari laĭ hiư̆m kâo thâo hmâo lĕ, ană lĕ yua kâo ka bơ̆t djơ̆ đah rơkơi ôh, kâo ka hmâo đih bĭt đah rơkơi ôh. Ling jang laĭ Yang Hiam či mŭt amăng hlung jăn ih, ih či pi kian ih tơkeng kơ sa čô ană yang. H'Mari laĭ brơi bĕ tơlơi anŭn truh kar ih hmâo laĭ laih, ƀơi mông anŭn ñu hmâo ană amăng hlung mơtam. Yang Ơi Adai brơi H'Mari thâo krăn ñu pi sa čô ană yang pô pơklaih mơnuih mơ̆ng tơlơi soh. Yua kơ kâo klah čun đôč, ƀu dưi đŏk abih ôh, yua kơ ƀu hmâo mông. Klâo dơ̆ng. Yôsep jing rơkơi djă kông hah hăng Mari. Ka đih pĭt pĭt hrŏm ôh, dŏ ƀar sang đôč. Samơ̆ ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, hlung kian H'Mari ƀu thâo gơ̆m tah. Mơ̆ng anŭn yơh Yôsep ñu hmâo tơlơi pơmĭn đing. Kâo aka đih pĭt pĭt hrăm ñu ôh, ră anai ñu pi kian, hiư̆m pă anai. Hăng hlơi, či mă ƀu thâo. Ĕp lăng tơlơi hơdip H'Mari, ƀu hmâo tơlơi ngă tĕč hnĕč hăng ôh, ƀôdah ngui hăng thŏng dăm dra ƀu hmâo. Samơ̆ hiư̆m pă ñu pi kian. Ƀu hmư̆ mơ̆ng ană plơi pla phung wang kơnung djuai arăng hiăp sat kơ H'Mari lơi. Samơ̆ hiư̆m ñu pi kian. Ñu pơmĭn ruă akŏ mơ̆n. Tơdah ñu pơhaih tui tơlơi juăt lĕ. Ơ ană plơi pla, ơ ya lăng ƀing tha plơi, lăng bĕ H'Mari anai, bơnai kâo, djă kông kâo aka đih pĭt ñu ôh ră anai ñu pi kian. Arăng či laĭ, hlơi djă kông ñu, ih ƀu lĕ, arăng či laĭ kơ ană ñu mơ̆n. Dua dơ̆ng. Tơdah ƀu hmâo ôh, lĕ mă boh pơtâo glŏm pơdjai hĭ H'Mari. Yôsep jing sa mơnuih tơpă. Hơdip hiam klă. Ƀu kiăng ngă pơmlâo H'Mari ôh, ƀu kiăng arăng pơdjai H'Mari ôh. Ñu lui. Dua mơi pơklaih laih. Ñu dŏ sang amĭ ñu, ai ñu tơkeng, kâo dŏ sang amĭ ama kâo, ai kâo. Arăng ƀu thâo ôh ñu pơklaih. Arăng laĭ ñu jing rơkơi bơnai đôč. Samơ̆ lăm pran jua ñu hmâo tơlơi pơmĭn kiăng klaih. Samơ̆ Ơi Adai ƀu brơi ñu đing ôh. Ơi Adai brơi ling jang nao laĭ pơthâo ñu amăng tơlơi rơpơi. Ơ Yôsep, amăng hră Mathiơ črăn 1 lăm 18 truh 15. Kâo đŏk ƀing ta hmư̆. Mathiơ črăn 1 lăm 18 truh pơ 25. Kâo đŏk brơi ƀing ta kiăng hmư̆ pơhiăp Ơi Adai ñu čih. Rơđah đong biă kơ tơlơi anai. Kiăng kơ ƀing ta hmư̆. Anai nê, tơlơi ră ruai arăng tơkeng kơ Yêsu hăng Mari amĭ ñu. Phrâo djă kông hăng Yôsep. Tơdang ñu aka đuaĭ đih pĭt ôh, H'Mari thâo ñu pi kian mơ̆ng Yang Hiam. Yôsep rơkơi ñu jing sa čô mơnuih tơpă ƀu kiăng ngă pơmlâo ƀơi anăp arăng ôh. Ñu kiăng pơklaih amăng tơlơi hơgŏm. Samơ̆ tơdang kơ ñu pơmĭn tơlơi anŭn, hmâo ling jang hiam Ơi Adai pơđah kơ ñu amăng tơlơi rơpơi. Laih anŭn laĭ kơ ñu tui anai: Ơ Yôsep, ană Dawid, anăm huĭ ôh djă ba glaĭ H'Mari pơ sang jing bơnai ih, yua kơ ană ñu dŏ pi kian anŭn tơbiă rai mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Ñu či tơkeng kơ sa čô ană rơkơi. Ƀing gih či pơanăn ñu Yêsu, yua kơ ñu či pơklaih ană plei pla mơ̆ng tơlơi soh kơ ñu. Ơ, đah đong biă mă. Ơi Adai pơkiaŏ ling jang lăng. Abih bang tơlơi anŭn truh krep djơ̆. Hơdrôm hră tơlơi Ơi Adai hmâo laĭ luah hlâo tui anai: Anai nê ha čô dra či pi kian, ñu tơkeng kơ sa čô ană rơkơi, arăng či pơanăn ñu Emanuel, kiăng pia anăn anŭn jing Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt ƀing ta. Êsai črăn 7 lăn 14, Mathiơ črăn 1 čih glaĭ amăng lăn 23. Đah đong biă mă. Ơi Adai ƀu brơi đing ta ta tan tan ôh, ƀu thâo Ơi Adai laĭ pơthâo ñu. Ơi Adai brơi H'Mari hmâo ling jang hiăp hơbĭt ñu. Samơ̆ Ơi Adai laĭ pơthâo Yôsep hăng tơlơi rơpơi, ling jang nao mơ̆n pơ ñu, samơ̆ brơi ñu pĭt rơpơi. Samơ̆ ñu tŭ ư gưt asăp Ơi Adai. Giŏng anŭn Yôsep mơdưh, ñu ngă tui ling jang hiam hmâo pơđar kơ ñu, ñu djă ba H'Mari bơnai ñu pơ sang. Samơ̆ gơñu ƀu hmâo đih pĭt hrŏm hơbĭt ôh, tơl H'Mari tơkeng kơ sa čô ană đah rơkơi, Yôsep anăn ñu ană anŭn Yêsu. Amen. Đah đong biă mă pơhiăp anai. Hiư̆m ta thâo krăn Yêsu jing Pô Pơklaih? Ơi Adai laĭ laih amăng Êsai, Êsai čih pơthâo brơi Israel laih. Israel tơguan nanao. Ơi Adai lăp pơthâo laih kơ Mari. Ơi Adai lăp pơthâo laih kơ Yôsep. Yêsu jing Pô Pơklaih mơ̆ng tơlơi soh, Ñu jing Pô Pơklaih. Lu mơ̆n kiăng blang pơkŏn samơ̆ ƀu hmâo mông ôh, kơ čun tui anŭn. Mrô pă dơ̆ng. Hlơi? Ƀing wai triu dŏ pơ glai, wai triu ñu. Ñu wai triu hrup hăng wai rơmô ta anai ôh. Triu lĕ pô wai nao hlâo, triu mơ̆ng rŏng. Grai ta wai rơmô anai, rơmô nao hlâo, pô wai mơ̆ng rŏng. Triu lĕ ƀu hmâo pô wai ba nao hlâo ñu ƀu thâo lăn glai ôh. Anŭn ñu mơ̆n rơngiă. Ƀing wai triu nao wai ƀu djơ̆ 10 drơi, 20 drơi ôh. Hơtuh rơbâo drơi. Nao wai ataih mơ̆ng plơi. Yua anŭn yơh ƀing gơñu khŏm đih hlâo pơ glai dih. Pơ hmua dih, pơ drăn dih. Abih bang ƀing wai triu ăt biă mă. Ñu dang apui, dŏ krŏng wai triu ñu. Hmâo ling jang trŭn rai. Blip blap, hmâo tơlơi bơngač prŏng đah đong kar hăng tơlơi bơngač mlam. Kơnăm jing tơlơi bơngač. Kah pô lêktrik yơh ta anai. Dŏ tơtuă biă mă, huĭ biă mă. Tui ta dơ̆ng ngă sen klâo čô tơtư̆ huĭ biă mă. Samơ̆ ling jang laĭ kơ ñu hiư̆m pă. Anăm huĭ ôh. Yua kâo ră pơthâo ƀing gih. Hrơi anai amăng plơi Dawid arăng tơkeng laih ƀing gih sa čô pô pơklaih, ñu jing Krist Khua Yang. Gih nao bĕ gih či ƀuh sa čô ană nge, arăng sŏm ñu hăng khăn, anih ƀơi tong rơ̆k rơmô. Abih bang ling jang dŏ hrŏm amăng tơlơi hơ̆k mơak. Giŏng ling jang đuaĭ laih abih bang ƀing ñu nao lui hĭ triu ñu pơ drăn, nao truh pơ plơi Betlehem. Ơi Adai rơgơi biă mă. Tơdah Mari tơkeng pơ sang pơtao, arăng ƀu thâo ƀuh ôh. Tơdah Mari tơkeng pơ sang jưh khách sạn, arăng ƀu thâo, ƀing wai triu ƀu thâo. Samơ̆ Ơi Adai ngă brơi arăng anih bŏ blai laih. Ơi Adai prăp miêt prin laih hmâo sa boh anih pioh rơ̆k rơmô. Djơ̆ ta anai pioh drăng dai. Ƀu djơ̆ ih rơmô djơ̆ ta anai ôh. Sang arăng wang mơ̆n pioh drăng dai đôč. Pioh rơ̆k đôč. Tui anai nao pơ sang jưh anŭn. Sang jưh lĕ sang nhà trọ anŭn abih laih. Ƀu hmâo tah. Ơ ƀuh ih pap đa bĕ. Đah mơi kâo anai giăm anih apui laih. Pô sang ñu wil anai, ơ, tơngă hiư̆m pă anai, tơ̆ng kyâo puh đuaĭ biă đuaĭ ih thâo dŏ dơ̆ng. Kâo hmâo mơ̆n anih pơ sang, sang pioh drăng dai, sang pioh rơ̆k rơmô, sang agaih, sang hiam anai. Tŏ mơ̆n, brơi nao đih pơ anŭn, ƀu hmâo pơnăng ôh. Pơnăng hmâo mơ̆n, hơgah hơgah. Čuh pơ đen brơi. Đah. Anŭn yơh ling jang anŭn laĭ ƀing wai triu gih nao pơ plơi Betlehem gih ƀuh sa čô ană nge sŏm khăn đih ƀơi tong rơ̆k rơmô. Anŭn yơh ƀing nao pơpă ƀuh nao apui sang pă hmâo apui đen gah rơngiao. Brơi ñu nao ƀuh ană nge. Ñu bon kơkuh. Ñu ră glaĭ abih dôm tơlơi ling jang glaĭ ñu. Hơmri Yôsep djă pioh mơ̆ng pran jua ñu. Tơlơi pơmĭn ñu. Haleluya. Ling jang anŭn laĭ laih Mari, ih či pơkian ih tơkeng kơ sa čô đah, ană đah rơkơi anăn ñu Emanuel. Anăn ñu Yêsu, ñu pơklaih nao lar tơlơi soh ñu hmư̆ laih. Kă klă ôh. Ơi Adai laĭ kơ Yôsep: Ơ Yôsep, anăm huĭ ôh, mă bĕ Mari ba pơ sang ih. Yua kơ bơnai ih pi kian hăng Yang Bơngăt Hiam, ñu tơkeng kơ sa čô ană rơkơi, anăn ñu Emanuel, jing Yêsu, ñu pơklaih ană plơi pla tơlơi soh. Amen, hmư̆ laih ka thâo klă ôh. Anai dơ̆ng ƀing wơ̆t triu laĭ, ơ, ră anai mơi ƀuh laih ling jang laĭ pơthâo ñu. Sa čô ană nge samăng khăn đih pơtong rơ̆k rơmô, mơi rai ƀuh sĭt yơh, mơi kơkuh kơ ñu. Mơ̆n amen. Sĭt biă mă yơh tơlơi ƀuh. Anai jing mơnuih tal pă thâo krăn Yêsu jing Pô Pơklaih. Tal rơma dơ̆ng hlơi? Ơi Adai pơrah brơi hlơi? Klâo čô pơtao. Jai ta čih klâo pơtao. Yuan laĭ anai người thông thái, mơnuih rơgơi. Arăng pơmĭn, arăng kơsem ĕp, ñu anai mơ̆ng čar Babilôn. Yua kơ ƀing Israel, Daniel, Sadrak, Mesak, Abednego, nao dŏ pơ čar Babilôn. Ñu hlŏng dŏ glaĭ pơ čar Babilôn, ƀu glaĭ Israel ôh. Yua anŭn yơh ƀing ñu ƀing rơgơi kơnuk kơna biă mă, samơ̆ ƀing anai thâo lăng pơtŭ. Ră anai Yang brơi thâo kơ Ấn Độ hmâo sa čô anăn Ônan. Ñu thâo pơtŭ đôč, arăng laĭ là người từ hành tinh, mơnuih glaĭ mơ̆ng pơtŭ, rai dŏ pơ lŏn anai. Samơ̆ amĭ ñu tơkeng anai, ama tơkeng anai, phrâo tơkeng, prŏng, thâo abih bang bruă laih. Dŏ 12 thŭn là tiến sĩ, thạc sĩ laih. Anŭn lĕ mơnuih yang. Ñu thâo hrăm pơtŭ. Hơget mơ̆ng tŭ mơ̆ng adai dêh ñu rơpơi ñu ƀuh ñu thâo lĕ djơ̆ hăng ƀing khoa học krĕp krĕp mơ̆n. Ñu thâo lĕ hlâo. Hơget tơlơi truh pơ anăp. Truh pơblah Israel anai, Irak anai, ñu ƀuh ñu thâo hlâo tơlơi. Ƀing người thông thái, ƀing rơgơi anai, anŭn lĕ ƀing Yuan anai bác sĩ hmâo mơ̆n. Biă mă ƀing ñu rơgơi, ñu thâo lăng pơtŭ. Thŭn 65, ƀing mơi ơi Ben dŏ pơ Ƀuôn Thuôt dêh hrăm hră pơhiăp Ơi Adai. Mơi pơdơi ngui klăm, hlăk klăm. Giăm yang hrơi lĕ. Yang hrơi lĕ lĕ anai dŏ 7 mông thâo, mơi dŏ ngui ƀơi drăn. Hmâo sa pơtŭ, tơbiă mơ̆ng gah grông. Pơr anăp mơi. Tah ñu dŏ jung kram đôč. Prŏng, đah. Ñu hmâo bru, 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 nao bơngač ñu. Phrah biă mă ñu đĭ rơnang đôč, băt rơnang brư̆, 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 mơi tơlang mơ̆ng dih. Nao găn anăp ƀing mơi. Ƀơi sang hrăm, trường Kinh Thánh. Ha blan tơi lĕ giải phóng pơ Ƀuôn Thuôt hlâo. Pơkơnăl. Ha blan tơi lĕ giải phóng. Giải phóng mơ̆ng Ƀuôn Thuôt dih truh pơ Gia Lai, truh pơ Huế dih hlâo. Kơ lĕ ƀing pơtŭ dih ñu thâo krăn, ƀing klâo čô pơtao anai rơgơi lăng pơtŭ đôč. Ơ, ñu laĭ mơ̆ng anai ta ka ƀuh pơtŭ, anai pơtŭ thâo rơbat. Pơtŭ, jĕ giăm đôč. Ƀơi rơngit anai đôč, ƀu ngŏ dih dah dih ôh, samơ̆ rơbat. Ñu hling hlang, ñu ĕp amăng hră pơhiăp čih. Ñu laĭ, ơ, ră anai, hmâo tơlơi tơkeng laih, kơ sa čô ană pơtao kơ ƀing Israel. Nao ƀing ta, mĕt braih dai sa wă ñăm ƀơ̆ng ƀing gơñu, rơbat nao. Arăng čih amăng hră anŭn klâo čô pơtao, ƀôdah klâo čô bác sĩ, klâo čô rơgơi. Biă mă ñu ƀing anai ƀu djơ̆ ƀiă ôh. Hmâo lu ƀing tơhan nao hrŏm hơbĭt ñu. Anai đĕ klâo blan mơ̆ rơbat, anai năm blan rơbat. Ƀing ñu nao, kiaŏ tơ pơtŭ. Tŭ nao lăm pă ñu nao lăm anŭn ƀu nao lăm kŏn ôh, samơ̆ truh pơ čar Israel laih. Ñu mĭn dah, arăng tơkeng kơ ană pơtao lĕ khŏm pơ sang pơtao. Anŭn ñu tơña kơ pơtao. Ơ pơtao, pơpă arăng tơkeng kơ Yang Mêsi? Sa čô ană khua pơtao kơ ƀing Israel. Ñu hiư̆m ih tơña, kâo jing pơtao Israel anai, hmâo ôh, ñu laĭ mơi ƀuh pơtŭ. Tơbiă rai, laih mơ̆ đuaĭ tŏk tŭ anŭn. Pơtao rŭng răng biă mă. Hlơi? Ñu laĭ arăng čang plih kâo anai, lăt đô kâo anai. Ñu huĭ biă mă, iâu ƀing čih hră, čih hră lĕ, hiư̆m pă ñu laĭ. Ơ plơi Betlehem, ih ƀu jing anet hloh kơ abih amăng plơi prŏng ôh, yua mơ̆ ih biă rai mơ̆ng sa čô pô pơklaih. Anai jing pơthâo brơi ƀing ta kâo đŏk. hiăp Ơi Adai hmâo čih. Đah đong biă mă. Hơčih tui anai. Ơ plei Betlehem amăng čar Yuđa, yua kơ pô laĭ lui hlâo hmâo čih laih, Mičê, anai Mika črăn 5 lăn 1 2 anai. Ơ plei Betlehem amăng čar Yuđa, sĭt biă mă ƀu jing anet hloh ôh kơ plei prŏng amăng čar Yuđa. Yua kơ mơ̆ng ih či tơbiă rai sa čô tha prŏng. Pô anŭn či wai lăng ană Israel plei pla Kâo. Hră Mathiơ črăn 2 lăn 5 lăn 6 čih. Anai jing mrô rơma hmâo mơnuih thâo krăn Yêsu jing Pô Pơklaih. Ta hrăm tơ anai čar prŏng. Mơ̆t rơma giŏng laih, ta nao tal dua dơ̆ng. Yang Yêsu jing Yang Pô Pơklaih. Ñu hmâo pơklaih laih kơ ƀing hlơi? Hai lăm kơ lĕ hŏ. Yang Yêsu jing Yang Pô Pơklaih, Ñu hmâo pơklaih laih kơ ƀing hlơi? Sa, rơnŭk gŏp hơđăp. Hlak Yêsu ka jing mơnuih ôh. Yang Yêhôwa pơklaih kơ Nôê. Yua Ơi Adai hrih pơjing lŏn tơnah anai kiăng dŏ hơdip nanao, wai lăng abih dram gơnam Ơi Adai hrih pơjing tơnah anai. Samơ̆ Adam ngă tơlơi soh. Jeh Adam anŭn Kain, Kain pơdjai lĕ adơi ñu Abel. Tŏ tơ ană Kain dơ̆ng, ană Set dơ̆ng. Jrai ta khăn lĕ Set hăng Rŏk. Rŏk hlơi Rŏk, Set hlơi Set. Jrai ta khăn, djơ̆ biă mơ̆n. Adam tơkeng rai Kain hăng Abel, laih anŭn Set. Dua ayŏng adơi ñu, ñu hil yua kơ Abel ngă yang djơ̆, Ơi Adai tŭ, ñu pơdjai adơi ñu. Samơ̆ Ơi Adai brơi tơkeng Set dơ̆ng. Tŏ tui anŭn hră Ơi Adai mơ̆ čih dơ̆ng tah. Tơkeng rai ană bŏ beng mơ̆ng lŏn tơnah anai. Hmâo hră Yôp čih. Ƀing ling jang sat jing mơnuih. Ƀuh ƀing ană mơnuih dra hiam, mă dŏ. Tơkeng ană ñu jing Gôliat. Prŏng mơnuih kơtang mă, khĕn đet biă mă. Pơdjai hlơi kiăng pơdjai, ngă kiăng ngă, tŭ juă tơdruă, ƀu hmâo tơlơi khăp ôh. Anŭn yơh Ơi Adai hil mă, kâo hrih ană mơnuih kiăng ngă ư ang, samơ̆ ană tŭt ană mơnuih ngă răm rai. Kâo či pơrai abih yơh. Ơi Adai sem glaĭ. Amăng hră Phŭn Dơ̆ng, črăn 7, lăn 1 truh lăn 10. Kâo hmâo mông đŏk ôh. Ƀing ta glaĭ sang đŏk. Ơ Nôê, amăng lŏn tơnah anai ƀu hmâo ôh hlơi pô tơpă mơ̆ hiam, kơnơ̆ng sang anŏ ih yơh. Ră anai ih ngă biă kơmpăn. Yŏng ñu 300 met. Đa ñu 150 met. Dơ̆ng ñu 30 met. Kâo či brơi ia lip, ia hơjan prŏng. Mơ̆ng ngŏ mơ̆ng adai rai 40 hrơi 40 mlam. Kâo kiăng pơrai abih ƀơi lŏn tơnah anai. Ih hăng sang anŏ ih mŭt amăng kơmpăn anai. Ih ruă abih bang mơnơ̆ng amăng lŏn tơnah anai. Ƀing pă ƀĕ lê, sa drơi anŏ ania. Ƀing dua ƀĕ lê, ƀing čim brĭm, tơjuh grŏp ƀai kăp brơi mŭt amăng anai. Dôm dŏ glaĭ kâo či pơrai abih. Nôê ngă kơmpăn 120 thŭn. Arăng djik djak khă kơčuh ñu nao pơtô blang ai ñu. Ñu ƀu mlâo huĭ ôh. Ñu ngă rah kơmpăn, laih anŭn iâu pơtô. Ơi Adai tơguan, 120 thŭn kiăng nao pơpla kơhmal soh. Arăng djik Ơi Adai lu hloh. Nôê sang anŏ ñu, pă čô đah rơkơi, pă čô đah kơmơi. Mŭt amăng kơmpăn, Ơi Adai brơi ia lip, pơdjai abih bang lŏn tơnah. Ơi Adai pơklaih sang anŏ Nôê. Dua dơ̆ng, plei Sôđôm Gômôrơ soh sat biă mă. Đah rơkơi dŏ dua đah rơkơi, đah kơmơi dŏ dua đah kơmơi. Rai lu biă mă Việt Nam, Việt Nam ta anai, pơ Sài Gòn lu biă mă. Pơ Gia Lai ta ăt hmâo anai. Plơi Pă Pet, đah kơmơi dŏ đah kơmơi, rơkâo rơnŭk rơna chủ tịch xã pơkŏl brơi kơ ñu. Phrâo anai Ama Malai, mục sư Ama Malai wai lăng anŭn. Pô anai hmâo tơlơi ruă. Iâu Ama Malai, Ama Malai ih khŏm đaŏ Ơi Adai. Ñu đaŏ Ơi Adai. Ih kiăng đaŏ Ơi Adai, ih lui hĭ dŏ rơkơi bơnai anŭn. Yap hơget, yap amai adơi đôč. Dua čô đah kơmơi dŏ. Ih tŭ ư anŭn kâo iâu laĭ brơi ih. Bơni Ơi Adai mơ̆n ñu tŭ ư. Klaih hĭ rơkơi bơnai anŭn jing yap ñu amai adơi dŏ hăng boh sang anai. Ră anai ƀing Israel, čar plơi Sôđôm Gômôrơ anai, dŏ đah rơkơi, dua đah rơkơi, đah kơmơi, dua đah kơmơi, Ơi Adai hil biă mă. Ơi Adai pơkiaŏ nao ling jang, nao sem ĕp lăng, ba nao ĕp mơ̆ng Lot. Ƀuh ƀing gơñu ngă biă mă mơ̆n. Nao mă sua tŭ ling jang, kiăng ngă soh hăng ling jang. Lot khă lĕ, anăm ngă ôh pô anai, tuai anai. Brơi dua čô dra, ană dra ñu, nao gih či ngă ngơr ñu hiư̆m pă pă tơlơi gih. Mơi ƀu kiăng đah kơmơi ôh, mơi kiăng đah rơkơi. Ơi Adai mă Lot bă tơngan ling jang mă. Ba đuaĭ Lot bơnai ñu, biă đuaĭ mơ̆ng sang. Ơi Adai čem prai đuaĭ tañ, nao nao. Đuaĭ nao pơ anăp, anăm lăng nao pơklŏn ôh. Đuaĭ nao pơ anăp adih. Ơi Adai brơi apui mơ̆ng adai adih, hleng lê̆ trŭn prai abih bang ñu. Samơ̆ bơnai Lot, hning kơ kơphê ñu, hning kơ rơmô ñu, hning kơ bui ñu, hning kơ bê triu ñu. Lăng lĕ kơ rŏng anai, lip. Jing tlŏ hra, tơmeh hra. Hra gom hăng ñu ƀiă, djai hlâo. Ơi Adai pơklaih brơi kơ hlơi pô hmâo tơlơi đaŏ. Lot, dua čô ană ñu. Ană tâo ñu ƀu kiăng gưt ôh. Pơklaih ôh. Laih dơ̆ng, Ơi Adai pơklaih laih dơ̆ng. Ơi Adai pơklaih ƀing Israel mơ̆ng čar Êjip 2 triệu, 2 triệu. Ñu mŭt nao hlăk ñu nao pơ Êjip lĕ 70 čô đôč. Samơ̆ amăng 430 thŭn ñu dŏ pơ anŭn tơkeng rai ană ñu lu biă mă truh pơ 2 triệu. Ơi Adai yua Môis hiăp hĭ pơtao Pharaôn, brơi Pharaôn, brơi Israel tơbiă đuaĭ mơ̆ng čar Êjip. Ơi Adai pơklaih. Anŭn jing rơnŭk gŏp đăp. Rơnŭk gŏp phrâo anai rơkơi mơ̆n. Amăng hră Mathiơ črăn 11 lăn 5. Ơi Adai pơklaih ƀing hlơi? Yêsu jing pơklaih, ñu pơklaih kơ ƀing hlơi? Mathiơ črăn 11 lăn 5. Ñu čih tui anai. Ƀing gih hmâo ƀuh laih bum mơta dưi ƀuh, mơnuih rơwen dưi rơbat, mơnuih djơ̆ khŏng djơ̆ phung dưi hlao, mơnuih tơngil thâo hmư̆, mơnuih djai hơdip glaĭ, laih anŭn mơnuih ƀun rin jing dưi thâo hmư̆ tơlơi phrâo hiam. Mơak klă yơh kơ hlơi pô ƀu đing kơ Kâo. Yêsu trŭn rai pơklaih brơi ƀing rơwen brơi ñu thâo rơbat, ƀing pơlô brơi thâo hiăp, ƀing tơngil thâo hmư̆, ƀing bum mơta thâo rơđah, ƀing ruă duăm dưi suaih, ƀing ung thư dưi klaih. Yêsu jing pô pơklaih. Bơni kơ Ơi Adai amăng čar Việt Nam ta Ơi Adai yua đặc biệt ñu Ama Wi. Djai ñu iâu laĭ hơdip glaĭ. Pơ čar Mi dêh djai. Anăn ñu Y Hin Niê, ñu ruă djai. Ba nao ƀơi anih pơsat pơ. Samơ̆ pô tha yang iâu rai Ama Wi, Ama Wi iâu laĭ. Dưi hơdip glaĭ. Pơ čar Kur dih. Ruă giăm djai laih. Ama Wi iâu laĭ dưi suaih. Ñu nao lĕ kơmtă truh pơ Ƀuôn Thuột dih. Laih lu ƀing ruă duăm dưi klaih. Ling lang. Yang sat mŭt dưi klaih. Tơlơi mơyang Ơi Adai yua ling lang. Lĕ ta pơ čar tuai. Mục sư Joshua. mục sư Benny Hinn, mục sư Kerry, mục sư Louis, John C. Pơ čar Nigeria adih, Ơi Adai yua tơlơi ruă hơget hăng anăn Yêsu dưi klaih suaih abih. Bơni Ơi Adai amăng tring Ia Dir ta, Ơi Adai yua hling hlang. Lu mơnuih ruă. Hrơi anai, hơbâo dêh ƀing Hội Thánh Khiết. Iâu nao ama Luyện nao iâu laĭ brơi ƀing gơñu ruă pơ plei hơbâo dih, plei Bông, plei Dơ̆ng dih. Ƀĕ pă rơma 60 čô. Ơi Adai pơsuaih. Hrơi anai, ñu či nao ama Luyện 10 mông kơnh, nao ngă lĕ kăm tă. Bơni kơ Ơi Adai pơ sang ama Luyện. Ƀing đaŏ Thánh Khiết. Kơnh ama Muih či pơtô brơi gơñu kiăng ñu wơ̆t glaĭ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam. Ƀing ñu sẵn sàng či wơ̆t glaĭ. Ƀĕ 60 čô. Kâo hling hlang biă mă, pô pơkŏn lu yơh, tơlơi anŭn ruă thâo blang tah. Sang anŏ mơi, adơi yă Mơsen, tơngil dŭm thŭn, ƀu thâo hmư̆ ôh, hmư̆ amăng mai đôč. Amăng mai anŭn, abih mai pil ƀu thâo hmư̆ tah. Samơ̆ nao pơ sang mơi, ngui sang anŏ, iâu ama Luyện nao ngui mbĭt, ñu rơkâo iâu laĭ. Iâu laĭ giŏng, ñu ruă sŏ, ƀu thâo suaih pran ôh. Suaih lập tức, tơngia ñu hmư̆ laih, drơi jăn ñu krô, ră anai plên laih. Ruă sŏ ƀu hmâo tah. Ơi Adai yua ama Luyện, hrup hăng Ơi Adai yua pô pơkŏn. Bơni Ơi Adai. Ơi Adai dưi pơklaih hlơi pô hmâo đaŏ. Yêsu laĭ: Tơlơi đaŏ ih pơklaih ih. Hlơi hmâo đing ƀu hmâo pơklaih ôh. Anŭn anai Yêsu pơklaih ƀing ta bằng chứng hmâo mơnuih pơsĭt brơi. Ƀing bum ta thâo ƀuh, ngil thâo hmư̆, brơi tơm tih pơklaih suaih. Hrơi anai ama Ngư, ơi Mơsen. Hrơi anai arăng brơi kâo iâu laĭ tơ̆ tơ̆ng tĭt. Kâo teh gơ̆r rai ƀu thâo dơ̆ng tah, jao abih pơkŏn laih. Yang sat mŭt ngă kơ ñu. 8 mông mlam rai pơ anai iâu laĭ brơi. Ñu phaih abih tơlơi soh ñu ngă anim dih. Ôh, tơlơi soh ñu lu biă mă. Bơni Ơi Adai giŏng iâu laĭ anŭn, hrơi tơdơi kâo iâu laĭ hiư̆m pă. Bơni Ơi Adai. Sah laih. Ơi Adai hmâo tơlơi mơyang pơklaih kơ hlơi pô hmâo tơlơi đaŏ. Hlơi hmâo tơlơi đaŏ hmâo tơlơi pơklaih ôh. Rơnŭk anai ta rơnŭk djŏp ngăn hiam. Yuan laĭ: Kẻ mù được thấy, kẻ què được đi, kẻ phung được sạch, kẻ điếc được nghe, kẻ chết sống lại, kẻ khó khăn được nghe Tin Lành. Mathiơ 11 câu 5, mơhiăp brơi Yuan. Yua kơ pơtă hmâo sa čô Yuan, brơi chúng ta. Đức Chúa Trời quyền năng cứu kẻ tin. Mrô klâo dơ̆ng, tơlơi dưi mơyang Ơi Adai. Yêsu jing pô pơklaih. Rơnŭk yăm hiam. 2 Kôrintô črăn 5:17. Hlơi pô đaŏ Yêsu Krist mŭt kơ phrâo, abih bang sô rơgao, abih bang phrâo sel đôč. Yêsu trŭn rai kiăng pơklaih kơ ƀing ta mơ̆ng tơlơi soh sat. Pơplih ƀing ta jing mơnuih wĕ wŏ jing tơpă. Yôhan črăn 14, lăn 12 hăng 14. Yôhan črăn 12 mơ̆n lăn 15, 17. Kâo đŏk ƀing ta anai yơh jing bruă yăm hiam hmâo ngă brơi rơnŭk ta anai jing hling hlang tơlơi mơyang Ơi Adai hmâo ngă brơi. Yôhan črăn 14, mơ̆ng lăn 2. Kâo laĭ sĭt biă mă kơ ƀing gih, hlơi pô đaŏ kơ Kâo, ñu či ngă mơ̆n bruă ngă, laih anŭn či ngă bruă prŏng hloh yua kơ Kâo glaĭ pơ Ama. Anai Yêsu laĭ. Hơget gih rơkâo amăng anăn Kâo, Kâo či ngă brơi, kiăng kơ Ama Kâo hmâo tơlơi hing ang mơ̆ng Ană Ñu. Lan 14. Tơdah hơget ƀing gih rơkâo amăng anăn Kâo, Kâo či ngă brơi ƀing gih. Yêsu trŭn rai pioh anăn Ñu glaĭ plei hiam dah anăn Ñu dŏ hăng ƀing ta. Hlơi pô hmâo yap hiam pran jua ñu yua anăn Yêsu puh yang sat, anăn Yêsu pơhlao tơlơi ruă pran, anăn Yêsu dưi ngă tơlơi mơyang. Mục sư Joshua, John C. Laih anŭn Henry ngă tơlơi mơyang lu hloh kơ Yêsu đưm dơ̆ng. Rĭm hrơi, rĭm hrơi, hơtuh rơbâo čô ƀing mơnuih ruă ung thư tơlơi klah sah abih. Pơtă hmâo anai mơnuih ung thư, tơlơi ruă giai đoạn cuối. Ơi Adai pơklaih, Ơi Adai yua, Ơi Adai hmư̆ amăng bah Ama Luyện iâu laĭ. Gơmơi ƀu laĭ anăn ôh, lu mơnuih. Yua anŭn Yang Hiam či dŏ hrŏm hơbĭt, ñu či ngă tơlơi sem yang lu hloh, prŏng hloh kơ Yêsu đưm đưm, tơdah ƀing ta hmâo tơlơi đaŏ. Lan 15, 16 ñu laĭ anai: Tơdah ƀing gih khăp kơ Kâo, gih či gưt hiăp Kâo pơtăn. Kâo či rơkâo mơ̆ng Ama laih anŭn Ñu či brơi kơ ƀing gih sa čô Yang Djru, jing Yang sĭt, či dŏ hrŏm ƀing gih hlŏng lar. Tơdah khăp kơ Ơi Adai, khăp kơ Yêsu, Yêsu brơi Yang Hiam Ñu dŏ ƀing ta nanao hlŏng lar. Anai Ơi Adai. Anŭn jing pơthâo brơi ƀing ta rơnŭk Yang Hiam. Pơplih ƀing ta jing mơnuih phrâo. Mrô pă dơ̆ng. Ƀing đaŏ djai ti anăp plei hiam. Anai yơh, Yêsu trŭn rai pơklaih, ƀu djơ̆ pơklaih ruă mơ̆ng drơi duăm drơi jăn ta đôč ôh. Samơ̆ Ñu pơklaih wơ̆t bơngăt ƀing ta. Amăng hră Pơrơđah črăn 1 lăn 18 hiư̆m pă ñu laĭ: Kâo jing pô hơdip, Kâo djai laih. Samơ̆ ră anai Kâo hơdip, Kâo dŏ hơdip nanao. Kâo hmâo tơlơi dưi djă khuă, djă gai kăl kơ tơlơi djai. Abih bang ƀing djai amăng tơlơi đaŏ dŏ amăng tơngan Yêsu. Hră Pơrơđah črăn 14, lăn 13 pă. Mơyun hiam yơh hlơi pô djai amăng Khua Yang. Djai hmâo tơlơi mơyun hiam. Chết có phước. Hlơi pô đaŏ Ơi Adai hmâo tơlơi mơyun hiam. Mơyun hiam hơget anŭn? 1 Têsalônik črăn 4 lăn 15, 16 pă ñu. Kâo đŏk pơhiăp Ơi Adai, ƀing ta hmư̆ pơhiăp Ơi Adai. Pơhiăp Ơi Adai rơđah biă mă. Anai tơlơi kâo laĭ kơ ƀing gih thâo. Tơlơi tha yang pơtô, ƀing ta jing ƀing đaŏ ăt dŏ hơdip truh pơ hrơi Khua Yang Yêsu trŭn rai dơ̆ng. Ƀing ta ƀu či đĭ nao hlâo kơ ƀing djai laih ôh. Ñu laĭ brơi kơ ƀing sang anŏ hmâo tơlơi djai, anăm rŭng răng, anăm ngot hning, anăm čŏk hia, anăm blơ̆ng ôh, yua kơ ƀing djai nao hlâo kơ ƀing dŏ hơdip. Nao pă, nao plei hiam. Yua kơ khua ling jang či ur hiăp kraih, yua djŏp tơki mơñi Ơi Adai. Laih anŭn Khua Yang či trŭn rai ƀơi adai adih yơh. Ƀing đaŏ kơ Krist samơ̆ djai laih či hơdip glaĭ blung hlâo. Amen. Anai yơh Yêsu jing pô pơklaih, Ñu či pơklaih bơngăt kơ hlơi pô djai. Djai ră anai, nao plei hiam ră anai. Hlơi ƀing djai ră anai nao plei hiam tăm. Yêsu djai ƀơi kơyâo bơrơkal, sa čô gah hnuă Ñu, sa čô gah iâu. Soh sel đôč, soh pơdjai mơnuih, arăng pơdjai Ñu mơ̆n. Samơ̆ sa čô gah iâu ñu laĭ: Tơdah ih jing ană Ơi Adai, pơklaih ih pô, laih pơklaih kâo mơ̆n. Ñu mơhiăp, ñu ƀrưh kơ Yêsu. Yêsu ƀu laĭ glaĭ ñu. Samơ̆ čô gah hnuă ƀing ñu laĭ: Ih laĭ hơget kơ ñu? Ta anai soh lăp kơ djai. Ơ Yêsu, tơ ih nao pơ plei hiam, ih hơdơr kơ kâo đa dŭm anai. Ƀu hmâo iâu laĭ tŭ đa đaŏ, ƀu đa ngă baptem ôh. Tơdah ih nao plei hiam, ih hơdơr kơ kâo đa dŭm anŭn, Yêsu laĭ mông anai ih nao hăng kâo plei hiam. Ƀu ƀĭ. Yêsu jing pô pơklaih, Ñu pơklaih. Pô djai hrŏm Yêsu, pô djai hrŏm Yêsu. Ơ, bơni kơ Ơi Adai. Sa čô mơnuih sa, Lazarơ djai, ƀun rin hĭ năp, nao plei hiam. Sa pô pơdrŏng mơnŭk anai ñu djai mơ̆n, nao war apui. Hiư̆m pă ñu laĭ: Ơ Abraham, ih brơi Lazarơ mă ngăn ñu djoh ia brơi blah kâo, kâo iă đơi. Abraham laĭ: Mơ̆ng ih gơmơi ƀu dưi nao rai ôh ataih. Ñu laĭ: Ơ Abraham, ih brơi Lazarơ anai hơdip glaĭ, trŭn nao pơtô kâo hmâo rơma čô sang anŏ kâo pơ lŏn tơnah anai. Huĭ ñu rai ƀu war apui hrup kâo. Abraham laĭ: Hmâo Môis laĭ pơtô. Ƀu, ñu laĭ Môis pơtô ñu ƀu đaŏ ôh. Khŏm hmâo pô djai hơdip glaĭ kơ nao pơtô ñu đaŏ. Ñu tơdah ñu ƀu gưt kơ Môis, tơdah djai hơdip glaĭ ñu ƀu gưt anai. Ƀing djai ăt dŏ thâo pơmĭn. Thâo čeng glaĭ amĭ ama adơi amai anai. Samơ̆ sa čô ƀun rin, Lazarơ đaŏ Ơi Adai nao plei hiam Ơi Adai. Anŭn ƀing djai. Plei Lao anăn ñu amĭ Ti. Amĭ Ban djai nao plei hiam hlâo laih, ƀu hmâo pô thâo. Samơ̆ amĭ Ti djai tơdơi. Dŭm thŭn tơdơi ñu djai. Ñu nao plei hiam mơ̆n, nao amăng jang. Arăng ƀu brơi ñu nao ôh, ĕp tơkai ñu tơhlŭ. Amĭ Ban nao bưp ñu. Ơ amĭ Ti, ih rai hă? Ih rai mơ̆n anai, ñu laĭ kâo nao arăng ƀu brơi mŭt ôh, kâo či glaĭ. Ih glaĭ, ih laĭ brơi thâo kâo ană kâo dua čô ban tuan. Ban tuan là bác sĩ spécialiste. Hơčô khoa ngoại, hơčô khoa nội. Ƀơ̆ng ñu măt pai. Hlak ñu ka wơ̆t glaĭ ôh. Laĭ ană kâo dua čô mơnơi ia lŏk, ia krô̆, ia ƀơi tơnah. Ih laĭ ñu ơi hă. Kiăng amĭ Ti glaĭ pơtô ană ñu thâo kơhma̱l soh. Tơl amĭ Ti djai hơdip glaĭ, ră glaĭ. Ƀuh ƀĭ. Ơi Adai pơklaih kơ hlơi pô djai. Mrô dua dơ̆ng, Yêsu pơklaih brơi hlơi? Kơ hlơi ƀing ka djai ôh, tơl Yêsu trŭn rai khul hiam, abih bang ƀing mơnuih plih tơdron phrâo, kơnuk hăm mĕ ƀơi. Lăm 17 ñu laĭ anai. Giŏng anŭn ƀing ta jing ƀing đaŏ dŏ hơdip hlak anŭn, abih bang ƀing ta ăt đĭ nao hrŏm hơbĭt hăng Ñu pơ khul hiam. Khul hiam kiăng bưp Khua Yang amăng anih hông hang, tui anŭn ƀing ta či dŏ hơdip hrŏm hơbĭt hăng Khua Yang nanao yơh. Yêsu jing pô pơklaih, Ñu pơklaih brơi kơ hlơi pô đaŏ kơ Ơi Adai ka djai ôh, Yêsu trŭn rai ƀing ta nao plei hiam. Anŭn phŭn hlơi ƀing ta đaŏ. Ênôk ƀu djai ôh, đĭ drơi jăn ñu nao plei hiam, yuan jih mơ̆ng klă. Êli soh hrup ta mơ̆n ñu đaŏ kơ Ơi Adai. Ơi Adai ñu ƀu brơi ñu djai ôh, ñu nao plei hiam Ơi Adai. Ƀing ta hlơi pô đaŏ Ơi Adai, či nao plei hiam, tơdah ƀing ta đaŏ sĭt. Yôhan črăn 3 lăm 16. Yua Ơi Adai khăp mơ̆ abih bang mơnuih mơnam, tơl Ñu brơi Ană sa čô anŭn yơh hlơi pô đaŏ Ană anŭn ñu ƀu răm rai ôh, samơ̆ hmâo tơlơi hơdip nanao. Ƀing ta hmâo tơlơi hơdip nanao laih laka. Klah čun glaĭ. Ngă hiư̆m pă ƀing ta thâo krăn Yêsu jing pô pơklaih. Dua, Yang Yêsu jing pô pơklaih. Ñu hmâo pơklaih laih kơ ƀing hlơi. Rĭm čô ƀing ta gŭ dơ̆ng pioh mơ̆ng laĭ. Yêsu hmâo tơlơi dưi mơyang dưi pơklaih kơ hlơi pô đaŏ. Ih đaŏ laih ka? Ih đaŏ laih, đaŏ bĕ čang rơmang bĕ. Dŏ kơjăp bĕ. Anăm dŭ lui ƀir ôh. Anăm hơdip ƀơ̆ng mơñum hơdip tơtăn ôh. Răng bĕ huĭ mơ̆ng tơpơklaih ôh. Yêsu trŭn rai pơklaih kơ abih bang mơnuih pơkŏn, rĭm abih bang mơta. Plei Breng, tring Ia Dêr ta, 6000 čô mơnuih, wơ̆t kơ tring gah yŭ dih. Amăng Gia Lai ta anai, ƀing Jrai ta, hơbĕ rơtuh rơbâo čô, pơhnar hơbĕ 50.000 čô ƀing đaŏ, mă tŭ pơklaih laih. Amăng Trung Quốc, 200 triệu. Amăng hạng nhất lŏn tơnah anai Trung Quốc. 1 tỷ tôm mă lŏn čar ñu, samơ̆ ñu lăm 200 triệu ƀing đaŏ kơ Tin Lành. Ƀing lŏn tơnah dôm 4 tỷ 700. Pă klăk tơjuh rơtuh klăk. Pă klai tơjuh rơtuh klăk. Lŏn tơnah đaŏ Ơi Adai. Pơ ƀing ta. Ta hmâo klaih lĕ kơ rĭm čô ƀing ta anăp Ơi Adai iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama mơyang. Tơlơi dưi mơyang Ih hmâo djru gơmơi. Bơni Ih. Ih trŭn lŏn tơnah anai Ih kiăng pơklaih ƀing gơmơi mơ̆ng yang sat, mơ̆ng hlŭn tơlơi soh. Pơklaih mơ̆ng tơlơi hmăt kơman, klaih mơ̆ng tơlơi arăng ngă yang deng kiăng ƀăng, klaih mơ̆ng tơlơi djŏm dơm ruă, klaih mơ̆ng hlŭn kơ yang sat. Bơni Ih Khua Yang Ih hmâo pơklaih ƀing gơmơi laih. Ơ Khua Yang kiăng gơmơi djă kơ̆ng rơ̆ng kơjăp tơlơi đaŏ tal tuč. Ih či trŭn rai dơ̆ng Ih ba abih ƀing đaŏ djai laih nao plei hiam. Ih či trŭn dơ̆ng Ih ba abih bang ƀing mơnuih đaŏ kơ Ih. Ka djai ôh Ih či ba plei hiam mơ̆n. Anai jing phŭn kơ tơlơi đaŏ. Ơ Khua Yang, rĭm čô gơmơi hmâo laih tơlơi pơklaih. Kiăng pha tơlơi pơklaih anai kơ ayŏng adơi amĭ ama phung wang kơnung djuai gơmơi. Samơ̆ hlơi ka klaih ôh, kâo Ih pô djru ñu kiăng dưi klaih. Ơ Yêsu hơi. Kâo tơlơi mơyang Ih djru kâo. Kâo tơlơi mơyang Ih dŏ hơbĭt gơmơi. Kâo tơlơi mơyang Ih pô tăt gai gơmơi. Kâo tơlơi mơyang Ih ngă khua pran jua kâo. Anăm brơi kâo ngă khua kâo pô ôh. Ơ Yêsu hơi, Ih djru kâo bĕ kơ kâo hmâo tơlơi dưi mơyang, phai rai ruai anăn Ih. Kơ ƀing mơnuih ka đaŏ, kơ mơnuih ka hmư̆, ƀing mơnuih ka jơnum, ƀing lui wir, ƀing ayŏng adơi klah. Kâo tơlơi mơyang Ih pô djru ñu. Kiăng ñu lui hĭ tơlơi đaŏ soh, kiăng lui hĭ tơlơi đaŏ ƀu djơ̆, kiăng kơ ñu hmâo pran jua wơ̆t glaĭ đaŏ kơkuh pơpŭ kơnơ̆ng čang Ih đôč. Ơ Khua Yang, Ih jing Ơi Adai thâo khăp, Ih jing Ơi Adai thâo pap. Ih khăp kơ hlơi pô soh, Ih pap kơ hlơi pô du. Ih kiăng pơklaih abih bang mơnuih, ƀu pơkah ôh Yuan, Jrai, Bahnar, Kur, Lao, Mnông, Tring, Kơho, Sêdang, Rơngiao, ƀing Jeh, ƀing Hrê, ƀing Hruai, ƀing Čam. Ơ Ama, Ih kiăng pơklaih abih bang. Wơ̆t Yuan, wơ̆t Bahnar, wơ̆t Kur, wơ̆t Lao, châu Âu, châu Á, châu Mỹ, châu Úc, châu Phi. Ih kiăng pơklaih abih bang mơ̆n. Ơ Khua Yang, kâo tơlơi mơyang Ih. Pơdah brơi gơmơi thâo, kar Ih pơdah laih Mari, Ih pơdah brơi laih kơ Yôsep, Ih pơdah laih ƀing wai triu, Ih pơdah laih ƀing klâo čô pơtao, ƀuh tơlơi pơklaih. Brơi gơmơi thâo tơlơi pơklaih jing sĭt. Ơ Khua Yang, ƀing wai triu pơala brơi ană plei pla, ƀing klâo čô pơtao Ih ala brơi ƀing rơgơi. Ơ Khua Yang, ƀing hrăm hră lu, bơni Ih. Anai hmâo lu mơnuih đaŏ, tui amĭ, tui ama, tui ayŏng, tui adơi, tui plei pla, ka đaŏ Ih ôh. Ñu ƀu mă tŭ tơlơi pơklaih ôh. Ñu či nao pơ anih phat kơđi, yua ñu đaŏ tui đôč, čang rơmang Ih ngă brơi pran jua ñu đaŏ sĭt kơ Ih. Kâo rơkâo tơlơi dưi tang, rơkâo tơlơi sem yang, mă bruă hrŏm dưm pran jua ƀing ană plei pla Ih. Kiăng ñu hmư̆, kiăng thâo hluh, kiăng ƀuh. Ih jing Ơi Adai, Yang trŭn rai lŏn tơnah anai pơklaih kơ abih bang. Bơni Ih Khua Yang, Ih pơklaih laih amăng Ia Dêr. Pĕ 6000 čô mơnuih mơ̆ng B15 truh pơ B11. Bơni Ih Khua Yang. Čang rơmang Ih pơklaih mơ̆ng čar Việt Nam ră mơ̆n. Amăng Gia Lai pĕ rơtuh rơbâo čô ƀing Jrai. Pĕ 50.000 čô ƀing Bahnar. Pĕ dŭm rơtuh čô ƀing Yuan. Amăng Gia Lai anai. Rơkâo tơlơi sem yang Ih pơklaih lu mơnuih pơkŏn dơ̆ng. Bơni Ih Khua Yang, Ih hmâo pơklaih laih amăng Việt Nam dua klăk. Bơni Ih hmâo pơklaih laih ƀing Khač 200 klăk. Bơni Ih hmâo pơklaih laih abih kơnung djuai ta lŏn tơnah. Pă klai 700 klăk. 4 tỷ 700 triệu. Đaŏ Ih, bơni Ih Khua Yang. Čang rơmang Ih râo pơdưh dơ̆ng lu hloh dơ̆ng lu mơnuih mă tŭ tơlơi pơklaih, ơ Khua Yang. Ơ Ama hơi, ƀing gơmơi jing ƀing đaŏ kơ Ih, hmâo ană kơtang, hmâo ană tơdu. Rơkâo Ih pô râo pơdưh ƀing gơmơi, kiăng gơmơi đaŏ kơjăp. Gơmơi bơni Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơber. Čao lu blŏng. Hơdră tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai mơguah anai, mơ̆ng blung truh kơ mông anai ñu luč laih. Tŏ tui hơdră tal dua dơ̆ng, hơdră jing ƀơ̆ng pơgop hiam klă. Hlâo ta mă ƀañ pŭng ñim kơčŏk ƀơ̆ng pơgop hiam klă, ƀing ta kiăng kơ pran jua suaih pral ƀing ta. Bơni hơơč Ơi Adai amăng tơlơi adoh. Rơkâo abih bang sang Ơi Adai ƀing ta lơ̆k amăng hră adoh mrô 270. Ta adoh abih jơlan ƀing ta huai pơdơi ôh. Čao kơ ding kơna Ơi Adai, wai lăng sang Ơi Adai, ngă phĕt ƀơ̆ng gŏp hiam klă. Kâo tha siang đe djru bruă. Yêsu ñu hmâo pơtă mơ̆n kơ abih bang ƀing ta pơgŏm ten, kiăng ƀing ta hơdơr tơlơi anai. Yua kơ tơlơi kâo hmâo pơtô kơ ƀing gih, jing tơlơi kâo hmâo tŭ mơ̆ng Khua Yang, mlam arăng brư̆ Khua Yang Yêsu ñu mă ƀañ pŭng, anŭn laĭ. Bơni kơ Ơi Adai ñu wơ̆t hĭ laih anŭn laĭ tui anai: Anai anai, drơi jăn kâo hmâo pơčah laih yua ƀing gih, ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr kâo. Kar hăng anŭn mơ̆n giŏng kơ ñu ƀơ̆ng huă mlam ñu mă kơčŏk ñu laĭ: Kơčŏk anai jing tơlơi gŏp phrâo Ơi Adai tuh brơi ƀing gih. Ƀing ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr kâo, ƀing ta pĭt ta iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama ană mơyang. Ƀơi ƀing gơmơi jing ƀing mơnuih soh. Samơ̆ tơlơi khăp pap Ih hmâo pơklaih laih ƀing mơnuih soh. Ih pơjing ƀing gơmơi jing mơnuih đaŏ kơ Ih, jing ƀing mơnuih phrâo bơni kơ Ih. Gơmơi kiăng ngă boh hơdơr glaĭ kơ tơlơi Ih hmâo hrih jing laih ƀañ pŭng jing drơi jăn Ih, Ih hrih laih ia jing drah Ih. Ih pha brơi ƀing ding kơna Ih ƀơ̆ng drơi jăn Ih, mơñum drah Ih, kiăng mă tŭ tơlơi pơklaih, mă tŭ tơlơi hơdip hlŏng lar. Ơ Khua Yang, gơmơi hmâo laih tơlơi pơklaih hơdip hlŏng lar. Gơmơi kiăng ƀơ̆ng ƀañ pŭng anai lir gŏp Ih, gơmơi mơñum ia anai kiăng lir gŏp Ih. Rơkâo Ih pô hrih bĕ ƀañ pŭng anai jing drơi jăn Ih, hrih bĕ ia anai jing drah Ih. Tơl gơmơi ƀơ̆ng lir gŏp Ih, gơmơi či tŭ mă tơlơi rơnŭk rơnua. Mă tŭ tơlơi hơdip hlŏng lar mơ̆ng Ih pha brơi, laih mă tŭ tơlơi hơdip mơyang kiăng pha anăn Ih. Gơmơi bơni Ih Khua Yêsu Krist. Amen. Tơdang ba nao ƀañ pŭng anai ƀing ta adoh mrô 53. Tơdang 53 ñu abih laih, bruă ka giŏng ôh, ta adoh dơ̆ng 54. Ta pơdơi ƀiă hơčăl. Hiam hmâo mơ̆n ƀing ta hlơi ñu ka mă ôh. Yơr ngăn kiăng kơ hmâo mơnuih ba nao. Hăng tơlơi pơpŭ mơ̆n ƀing ta gŭ dơ̆ng. Yêsu ñu mă ƀañ pŭng ñu laĭ: Anai jing drơi jăn Kâo hmâo pơsăn laih yua ƀing gih, ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr Kâo. Hăng tơlơi đaŏ gưt asăp tơlơi ñu rơkâo abih bang ta ƀơ̆ng. Abih bang ta tơpĕr. Ta adoh mrô 52. Ta adoh mrô 52. Yua kơ Ih kâo yua jang, yua kâo. jưh tơlơi adoh. Mơña hmâo mơ̆n hlơi ka tŭm ôh, ka mă ôh, yơr tơngan. Kiăng kơ hmâo mơnuih ba nao. Hăng tơlơi pơpŭ ƀing ta gŭ dơ̆ng. Giŏng kơ ñu ƀơ̆ng huă mlam, Yêsu mă kơčŏk ñu laĭ: Anai jing drah tơlơi gŏp phrâo Ơi Adai tuh brơi ƀing gih. Ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr kơ Kâo hăng tơlơi đaŏ, gưt asăp tơlơi ñu rơkâo bơni pơtă ñu. Ƀing ta iâu laĭ: Ơ Ama gơmơi amăng adai adih. Ơ Ama gơmơi amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ lŏn tơnah, kar hăng arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar gơmơi hmâo pap brơi kơ mơnuih ngă soh gơmơi. Anăm lui gơmơi lê̆ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih dơ̆ng đưm đă ră hlâo, truh pơ adai adih nanao. Amen. Rơkâo abih bang ta tơber, ta pioh glaĭ kơčŏk ƀơi grê ƀing ta. Hmâo tơlơi pơtă, tơdah ƀing gih ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng anai, mơñum kơčŏk anai, brơi ƀing gih ră ruai tơlơi Khua Yang djai tơl Yêsu Krist rai dơ̆ng. Rơkâo tơlơi mơyang Ơi Adai Ama Ană Hiam bŏ blai amăng rĭm čô ƀing ta. Brơi ƀing ta nao ră ruai tơlơi pơhiam, anih jĕ truh rai ataih. Mơ̆ng plơi pô ta plơi arăng. Ƀing nao ataih hloh dơ̆ng ta ƀu dưi nao. Ta mơit prăk kăk hăng ĭt iâu laĭ, djru ba ƀing nao ră ruai tơlơi pơhiam. Kâo čang tơlơi pô lăng. Tui ding kơna hmâo laĭ laih. Tơdah ƀing ta ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng mơñum kơčŏk, ƀing ta bổn phận trách nhiệm ƀing ta lĕ nao ră ruai tơlơi phrâo hiam. Mă ih mă kâo, rĭm čô ƀing ta jing mơnuih, jing bruă mă hmua pla pơdai. Sa dua dơ̆ng ƀing ta jing mơnuih, laih ƀu thâo phê pho. Anŭn jing kơ tơlơi čang ƀing ta hrŏm hơbĭt pơgop hăng gơnam yua kơ ƀing ayŏng adơi ƀing ta pơala brơi laih bruă ră ruai kơ tơlơi phrâo hiam. Anih gah yŭ pơnik ñu huyện Ia Grai ƀing ta. Mơ̆ng anai rơkâo kơ năm čô ƀing tha sang yang plơi, plơi Breng Sa, Breng Dua, Breng Klâo. Breng Klâo rơkâo kơ Ama Lương, laih anŭn ơi Bảo. Breng Dua Ama Nik, Ama Duin, Breng Sa Ama Jưng, Ama Thi Ân, năm čô. Đĭ mơnăp mă gơnam pơyơr čang kơ djru ayŏng adơi ƀing ta đuaĭ hyu. Tơdah ƀing ta hlăk tơguan ƀing ayŏng adơi ƀing ta mă tơlơi pơyơr ƀing ta lơ̆k hơbĭt mơ̆ng hră adoh mrô 203. Blơi či sŭ, blơi či ba, glaĭ kơ ñu glaĭ pơ war. Ƀing ta ƀu ba, ƀu glaĭ ôh pơ war. Ƀu či rơngiă rơ̆k glai klô. Ƀing sŏ kơtan, či kĕ mă, hĕk ƀơ̆ng hĕk. Anai yơh anŭn kâo rĭm čô ƀing ta, čang biă mă. Hơduah, sŭ. Ƀing ta pơgop hơbĭt, tha sang yang, pô djru bruă gah đuaĭ hyu, Ama Ngŏk, kơ Ama Ngŏk đĭ pơ anăp iâu laĭ, pơyơr gơnam đuaĭ hyu anai. Haleluya, Khua Yang Ơi Adai. Ama gơmơi pô dŏ amăng adai adih. Yang kơ abih bang yang, pơtao kơ abih bang pơtao. Pô hmâo tơlơi dưi hơdip hlŏng lar. Khua Yang gơmơi bơni kơ tơlơi khăp Ih prŏng biă mă. Ană mơnuih gơmơi ƀu thâo hmâo blang ôh. Ih khăp gơmơi, Ih mă drơi jăn ană mơnuih tơkeng rai. Hơdip ƀiă thŭn tŭ tơlơi ruă nuă djai kơyâo bơrkal, Ih blơi gơmơi hăng drơi jăn Ih, hăng drah Ih, ơ Khua Yang, ră anai gơmơi jing mơnuih lŏm kơ Ih. Gơmơi dưi kơkuh pơpŭ, gơmơi dưi mă bruă, gơmơi dưi bơni hơơč Ih, ơ Ama. Guah anai gơmơi hmâo tơlơi hơ̆k mơak bơni kơ Ih, Ih djru amăng tơlơi kơkuh pơpŭ ƀing gơmơi, ñu hmâo dua hơdră. Hơdră tal sa amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ pơyơr đĭ Ih amăng tơlơi adoh bơni, hmư̆ găn tơlơi boh hiăp Ih. Hơdră tal dua Khua Yang gơmơi hmâo amăng tơlơi ƀơ̆ng ƀañ pŭng mơñum kơčŏk hơdơr glaĭ. Ih hmâo tŭ drah čah čar kơyâo bơrkal yua tơlơi soh kơ rĭm čô. Khua Yang Ơi Adai, amăng tơlơi pơgop tong ten ñu gơmơi hmâo giŏng laih. Mông anai Khua Yang gơmơi nao hơdră mă tơlơi pơyơr. Tơlơi pơyơr anai ơ Khua Yang pơđah hrŏm hơbĭt amăng tơlơi ră ruai tơlơi phrâo hiam Ih. Anih amăng jơnum, anih jơnum amăng anih plei Breng ƀing gơmơi, tơpul ñu pĕh kơ 30 čô. Ƀing ayŏng adơi ră ruai tơlơi phrâo hiam Ih amăng huyện Ia Grai ƀing gơmơi. Gơmơi bŏ tơlơi hơ̆k mơak ơ Khua Yang amăng blan 11 anai. Amăng găn mơ̆ng tơlơi gơñu ră ruai, dưi ba glaĭ ƀing mơnuih đaŏ kơ Ih. Truh kơ 27 čô ơ Khua Yang, gơmơi bŏ tơlơi hơ̆k mơak bơni hơơč Ih. Mơguah anai, ayŏng adơi ƀing gơmơi ơ Khua Yang găn ƀơ̆ng ƀañ pŭng mơñum kơčŏk Ih. Tơlơi pơhiăp Ih pơtă kơ rĭm čô ƀing gơmơi. Tơdah gơmơi ƀơ̆ng ƀañ pŭng mơñum kơčŏk Ih ơ Khua Yang, Ih kiăng kơ gơmơi thâo ră ruai anăn Ih tơ Jrai dơ̆ng. Gơmơi ƀu rơbat ôh hăng liê tơkai ƀing gơmơi. Gơmơi ƀu thâo ră ruai ôh ƀơ̆ng jơlah ƀing gơmơi Khua Yang. Găn mơ̆ng gơnam ƀing gơmơi hmâo ơ Khua Yang Ih djru gơmơi hơdip amăng năm hrơi. Tơlơi abih bang mă bruă mơ̆ng tơlơi mơguah anai gơmơi hmâo mă gơnam, gơmơi hmâo blĕ laih ƀơi kơdŭng anai ơ Khua Yang. Mông anai kâo gŭ dơ̆ng anăp Ih, hiăp hrŏm hơbĭt Ih, kâo pơyơr đĭ amăng gơnam ƀing gơmơi pơyơr guah anai amăng tơlơi bơni hơơč Ih. Kiăng Ih dưi djru Khua Yang, ƀing git gai amăng akŏ tơpul amăng ƀing đuaĭ hyu anŭn. Kiăng thâo yua gơnam anai ơ Khua Yang, kiăng pơlar yua tơlơi phrâo hiam Ih. Kiăng kơ abih bang mơnuih dưi thâo, kiăng kơ abih bang mơnuih dưi hmư̆ amăng tơlơi phrâo hiam Ih, kiăng mơnuih dưi đaŏ kơ Ih, dưi kơkuh pơpŭ Ih ơ Khua Yang. Yua tơlơi pơhiăp Ih hmâo čih laih rĭm čô ƀing gơmơi. Tơdah gơmơi ƀu ră ruai ƀing gơñu ôh, hiư̆m gơñu dưi hmư̆? Tơdah gơñu ƀu hmư̆ ôh, hiư̆m gơñu dưi đaŏ Ih? Tơdah gơñu ƀu đaŏ, hiư̆m gơñu dưi kơkuh pơpŭ Ih ơ Khua Yang? Tơlơi anai yơh kiăng kơ rĭm čô ƀing gơmơi thâo pơgop hơbĭt sa pran jua, sa tơlơi mĭn, sa bruă ngă, kiăng pơđah hrŏm hơbĭt amăng tơlơi pơyơr anai, djru hơbĭt amăng bruă ayŏng adơi ră ruai tơlơi phrâo hiam Ih. Khua Yang, gơmơi hơdip krah sang anŏ ƀing gơmơi. Kơnung djuai gơmơi hơdip plơi pla ƀing gơmơi dŏ lu đôč mơnuih aka hmâo tơlơi đaŏ Ih ôh. Rơkâo mơ̆n pha brơi tơlơi bơni hiam kơ rĭm čô tơlơi hơdip dơ̆ng ƀơ̆ng huă ƀing gơmơi, kiăng gơmơi hmâo tơlơi hơdip hiam, hmâo tơlơi khăp, hmâo tơlơi rơmač, hmâo tơlơi dơr ŭn, tơpơrơđah tơlơi hơdip hiam ƀing gơmơi, tơkrah kơnung djuai gơmơi hơdip plơi pla ƀing gơmơi, kiăng arăng ƀuh Ih amăng ƀing gơmơi ơ Khua Yang, hmâo tơlơi hơdip hiam, hmâo tơlơi hơdip plih kơ phrâo, kiăng ba glaĭ ayŏng adơi ƀing gơmơi thâo tơlơi đaŏ Ih kar kaĭ mơ̆n. Khua Yang Ơi Adai, mông anai kâo gŭ dơ̆ng, hiăp hrŏm hơbĭt Ih, pơyơr đĭ gơnam anai ƀơi tơlơi dưi mơyang Ih. Mông anai kâo jưh tơlơi kâo rơkâo iâu laĭ hăng anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Hlâo ƀing ta abih mông, lĕ pơala kơ sang Ơi Adai kiăng hiăp bơni. Blung hlâo bơni kơ Ơi Adai hmâo atăt gai wai lăng đu ƀing ta hơdră tơlơi pơjơnum mơguah anai hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Bơni kơ ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai plei Breng, laih anŭn hmâo pơtô ƀing ta boh hiăp Ơi Adai, laih anŭn ngă phĕt ƀơ̆ng pơgop hiam klă. Bơni mơ̆n jing kơ pô iâu laĭ, pơala iâu laĭ pơyơr. Bơni mơ̆n jing kơ ƀing pĕ gong brŏ teh gơr. Bơni mơ̆n jing kơ ƀing mă rup laih anŭn pơdah rup. Bơni mơ̆n jing kơ pô pŏk pơhiăp bơni čang kơ abih bang ƀing ta hmư̆. Bơni mơ̆n jing kơ pô adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Bơni mơ̆n jing kơ ƀing đaŏ hmâo pran jua pơyơr gram Việt Nam čin kăk. Bơni mơ̆n jing kơ ƀing wai se. Tuč luč bơni kơ abih bang. Hăng tơlơi pŭ ƀing ta gŭ dơ̆ng ta adoh Haleluya jing kơ ding kơna Ơi Adai iâu laĭ tuh tơlơi mơyŭn. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Haleluya, amen. Kơkuh rơkâo Ơi Adai klâo yang, khă brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar mơ̆ng Ơi Adai Ama, tơlơi pap rơbeh ƀai mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist, tơlơi lir pơgop hiam hiam dŏ hrŏm abih bang ƀing đaŏ Ih tar ƀar lŏn tơnah, ƀing đaŏ Ih amăng tỉnh Gia Lai, amăng tring Ia Grai, anih pơjơnum rĭm boh plei Ia Der. Bŏ brơi tơlơi mơyang Ih, kiăng kơ rĭm čô gơmơi pơhaih Ih jing Yêsu Pô pơklaih abih bang hlơi pô đaŏ. Čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen. Ƀing ta dŏ glaĭ ƀiă, hmâo tơlơi pơtă ƀiă.